فضلا من ربكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبي الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Wananyasi watukufu, ngaridjo mwelezani enamna ehedji iko handisa, nenamna iko uhisa, ulawana neze suna za Mtrume sallallahu alaihi wasallam, neze nguzo zahe hedji, neze farudhi, neze suna, haina mdzima ndasi yazidjuwe ndro. Ba wendji ngwendao ohedji, ngwatsingo dunga lefidjo, wadungwe mirondo, basi. Sha kwatsushinda wadunga wafanya enamna yabidi. Ngapvo foti zindji zifanyiwao ne mihadji, na foti zindji zifanyiwao no wabaliyao emihadji. Aizo lazima rimwelezeni ndro, haina mdzima ndanyi yazidjuwe ndro. Ntswandza ndo répéter haku, ntswandza ndo redjeza haku, ngamwandzo nimradjisizeni zindrongo, harandise ndzima ha ndzima uka ehedji yo handisa djau, eya pvili djau, eya raru djau, nimwelezeni mwelewe ndro. Ili, haina mdzima ndanyi yadjuwe ndro, eka hwendo hedji, sha ngodjo djuwa. Eka wandru wahubaliya watsoenda wahurantsi, sha pvo ngodjo djuwa. Eka wandru wahubaliya watsohenda wahurantsi, watsoenda mwende mzunguse Alkaaba, mfanya ila wandru wadungule fidjo amba apvo basi na mwende mwalale, wauhantsi leteli, sha ngodjo djuwa kashe, fundi hanambiya ka mndru fanya, amwendo nafanya. Fundi hanambiya ka mndru fanya, amwendo nafanya. Apvo haina mdzima apvo, ngunote. Mndru yadonote ze ndrongo zinu. Mndru atsidjitsindze twamaya, uka bo fuye bana mdjo, ngodjo henda ohedji eka Mungu hapvendze. Ngamdjo henda ohedji eka Mwenyezi Mungu hapvendze. Ngaridjo henda ohedji eka Mwenyezi Mungu hapvendze. Nyontsi piya haina mndru natsotiye niya. Ba Mtrume sallallahu alaihi wasallam hamba ukana, "وعلى نيتكم ترزقون." Heze niya zahanyu mlo nizo morohoni. Mdjo uzitiya, Mngu ngudjo mruzukiyani. Mngu ngudjo mnikani. Eya zamba Mtrume. Hamba, "وعلى نيتكم ترزقون." Heze niya zahanyu nyinyi Muislamu. Heni mwanadamu udjo tiya niya, basi Mngu yetso mnika emariziki yahe niya. Haizo mndru natiye niya. Mndru natsote niya, uka insha Allahu Taala mdjo ndo hedji. Haina mndru natsote niya, nyontsi piya mwandzo mte niya. Haina mndru mwandzo none commentaire ate niya, uka insha Allahu Taala sasi te niya, mdjo ndo hedji. Ye mwa handau zirantsi za Mwenyezi Mungu. Ngamwandzo niwone nyontsi piya, haina mndru ate commentaire ate niya, uka insha Allahu bo fundi, ngamwambo Mwenyezi Mungu uka mdjo ndo hedji. Haya, ti niya hedji, e niya, uka insha Allahu Taala mdjo pveha mdzadze wangu hedji nipve mbaba wangu hedji. Haya, haina mndru nate niya, mwandzo niwone mteze niya izo piya basi. Ngotwe niya rohoni, ngodjo djo utari mwe commentaire apvo basi. Bismillah, ngaratoze niya zontsi piya. Haya, Mtrume hamba, "وعلى نيتكم ترزقون." Hana riteze niya sontsi piya. Haina mndru natsote niya uka insha Allah bo fundi mdjo ndo hedji eka Mungu hapvendze. Haina mndru ate niya. Bismillah, insha Allah Taala, eka mdjo ndo umra ne hedji. Haya, haina mndru atsote niya, eka ngudjo enda umra na hedji. Haina mndru ate niya. Utiye yahaho eka ngodjo henda, utiye eka ngodjo pveha mdzadze waho, utiye eka ngodjo pveha mbaba waho, utiye eka ngodjo pveha mdrumshe waho, utiye eka ngodjo pveha wana. Haina mndru natsote niya hahe, apvasa inu. Haukana Mwenyezi Mungu harambiya harimwa hadithi al-Qudsi ukana, "إذا هم عبدي بفعل حسنة," eka mdrumshe wangu hatiya niya, hanzimiya ya ufanya ndrongo, sha kadjazifanya, basi mi umwandzishiya adjiri, hauka eniya kaniyo sha kadjashinda. "فإذا فعلها," eka hazifanya, Mwenyezi Mungu hamba mi umwandzishiya ze adjiri hata 10, hata zizidi ho djumwa yapvo. Haizo yapvo haina mndru natsote niya yapvo atiyo uka insha Allahu Taala, hatiye niya, haina mndru atsote niya uka insha Allahu ngaridjo ndo hedji, insha Allahu mdjo enda mi na mdzadze wangu hedji, insha Allahu mdjo enda mi na mdrumshe hedji, insha Allahu mdjo enda mi na mbaba wangu hedji, insha Allahu mdjo enda mi na mdrume hedji, insha Allahu mdjo enda mi na mdrumshe hedji, haina mndru atsote niya. Bismillah, ya mwandzo nyontsi piya ni mndru ate niya, ritowe Fatiha, ngaritowe Fatiha, sha mwandzo haina mndru ate niya, haina mndru atsote niya. Kutsina mapesa, tiye niya, ba Mngu ndedjo ka unike mapesa, sha tsi mwanadamu. Kutsina nvu, tiye niya, ba Mngu ndedjo ka unika unono neze nvu. Kutsina mwaye, tiya, ba Mngu ndedjo ka unika. Kutsina ndziya za upvira, kutsina situation ya upvira, kutsina makaratasi au mapapier ya upvira, tiye niya, ba Mngu ndedjo ka unika. Bisi haina mndru atsote niya kabisa, insha Allahu, hasa te niya uka ngudjo henda, yende yaone nyumba Mwenyezi Mungu, ngudjo henda Maka na Madina, ngudjo henda umra na hedji, yende, insha Allahu Taala. Haizo ngaridjo utowa e Fatiha apvasa inu. Ngaridjo handisa e darasa inu bo watukufu ya utsaha ya uomba Mnyezi Mungu yarinike eza kheri. Ngaridjo heleza e hedji ukaje yo handisa je, mndru handisa ndapvapvi, na mdjiprépare nyontsi pia, ina mndru narenge. Utsambe katsi paro enda hedji bo fundi, ishiliya ndro izo nwambia. Ba tsambia ngapvo wendji wenda uhedji wafanyo foti zindji. Ngapvo wendji wabaliyo wandru wende hedji, na ngarionao ezidjiriyo, watsukwenda wahantsi wadjao. Sha mndru, afu mndru ngutsobali wangu zunguso, hata katswambiwa ka, pvanu mndru fanyao, pvanu mndru omba djao, pvanu mndru fanyao. Yo ndziro. Izo ngandzao rishiye ndro e hedji bo fundi e mndru fanya, e mndru handisa ndapvi, e mndru timizi ndapvi, eka bo fundi tsendo hedji, yapvo mdjo fanya, ndo tsodungo wandru wala basi, haridungo msadjadja, haridungo le fidjo na ambiance ne hayiba ya toto, narende, narende. La, eka ridungo wandru ngarenda bo fundi mdjo fanya, ya mdjo amba, ya mdjo dua. Iyo ndizo nandzo nimwelezeni ndzima ha ndzima, relewe sontsi pia. Mwelewa za bado? Aizo yapvo apvasa yinu ngaridjo mwelezani, tsimwambiani ukana ngamtsaho ze samaha zahangu, ya uka ze page zindrwadji zahangu wako udunge darasa, ntsudjua na wapartage apvasa mpaka e darasa ihisa, watsudjo shangaya, ba ngammono wendji kwatsudjua wa communiquer, au ka raha kwadja parisa i communication, raha ndja wapartage ya, wadjua wandjia, yapvo ngwadjo unisamihi. Ngwadjo unisamihi, hauka owendji wako undjia harimwa e darasa, wa umidza tsi partage e video harimwa ze page. Hauka ngamina page zindji za timu kume za Facebook, haina page yapvo ngamina wandru wadungao. Aizo, owendji raha kwadjaona uka ngami en direct, owendji raha kwadja parisa. Ko ndjadjua na partage, hauka ngamrumio e connexion yahe abonnement, na pvo ibidi ke ngamrumio e wifi, halafu e téléphone ndrwadji nirumie abonnement, ili ndjo wa partage ya ze page zindrwadji wadjo udjua ka déjà sa tsandise darasa, wadjo udjua wadunge, sha raha ntsudjua na wa partage, hauka e wifi randzi djana masinga mna problème, aizo ngaridjo humregele uhondra maudu, inshallah taala mna problème uwo, yapvo randzi ngamrumio téléphone ndzima basi, yahe abonnement, yapvo ntsina udjua tsena e téléphone ndrwadji kaitsina connexion, ntsina udjua ni wa partage, na wanisamihi, ngamdjo regele mna ndrongo uwo uhondra maudu eka Mnyezi Mungu ariha. Namo, apvasa inu ngaridjo undjia oharimwa e darasa yahatru, na tsi basi tsiwono mwanamshe watru pvala yandziha eka ndjadiwaza Mafalahi, tsono mwanamshe watru pvala wambwa Mafalahi, hakati ya commentaire ukana ngapvo mwanamshe udungo ze darasa, ngasina mwanamshe uko dunga ze darasa, halafu nge mwade, katsumbu mwona harimwa ze darasa, haparisa formation ka nge mwade, hadjo handza rimtole Fatiha, Mnyezi Mungu amnike unono, ngaritowe Fatiha iyo, Mnyezi Mungu amnike mwanamshe wo unono, Mnyezi Mungu amnike unono na santé ya mtowo harimwa ze taabu za mabwade, Mnyezi Mungu amnike unono. Tsi basi, ngasina wananyasi wako udunga ze darasa zahatru zinu, wanidjuliza uka ngwendao ohedji, ngwendao Maka, ngapvo wasa waroha, ngapvo wadjoka uroha maudu, ngapvo warohao e lundi, ngapvo wadjoka uroha e mardi, aizo sa tsiparisa ze formation wananyasi, wako udunga ze darasa, wako ukanda onasi oharimwa ze mihadhara, déjà wasa wanambia, ngapvo walo Marseille, ngapvo walo Paris, ngapvo walo mahala différents, mahala différents, wanipara, wanidjuliza, uka bo fundi, ngarendao ohedji, rikandza urinike ze conseil zahatru, rikandza urinike ze waswiya, ngapvo wendji walo Marseille, walo Paris, walo midji mindrwadji, hata ngapvo walo La Réunion, ngapvo walo Maore, ngapvo walo Komori, ngapvo walo Komori kamili, ngapvo walo ze ntsi za Kiarabu, ngapvo walo ze ntsi djinda hupvi, walo ze pia pia ini mahala. Aizo o mahala pia bo watukufu, ngamdjo unisamihi, ngapvo walo Maore, walo Ngazidja, walo Ndzuwani, walo Mwali, walo pia pia, ngapvo walo ze ntsi za Kiafrika, wanipara uka ngwendao hedji, Mnyezi Mungu awabariki. Mnyezi Mungu adjaanlie owasaya, Mungu awabule ze ndzia, wende ohedji sontsi pia, Mungu aribule za kheri, rido onana Maka na Madina, rionano harimwa ze mahafali ne ze mihadhara, o mahala pia, Mnyezi Mungu ariyehe namo, hata o maha, o muda udjoka hudja, hata usiku ene mwanadamu adjoka ufa. Mnyezi Mungu adjaanlie holawa duniani, rilawe ha kheri, rife mwiso mwema, rike wesilamu, rilawe duniani ho usilamu. Yapvo ngaritowe Fatiha yahe ola ulo mwade, Mnyezi Mungu amnike unono, ola mwanamshe udungo ze darasa ritso humona, Mnyezi Mungu amnike unono. Ngapvo wananyasi tsena walo Nice wanipara ukana ngwendao Maka, waho mhadhara, amina wananyasi wako dunga ze darasa zinu, wako ka en direct pvanu, ngapvo walo Nice wanipara, walo Nice uka ngwendao harimwa e hedji. Ngapvo walo Marseille wanipara, nambia ka ngwendao hedji, ngapvo walo Paris wanipara ka ngwendao hedji, ngapvo walo Maore wanipara ka ngwendao hedji, ngapvo walo La Réunion wanipara uka bo fundi, si ndo wandru waheze darasa, alhamdulillahi, rirenge zindji nawe bo fundi, relewa zindji, ridjwandze darasa iyo ripveze rione, basi ngarohao bo fundi, wanipara, wanambia, ngapvo wendji walo mahala hwindji, hata ngapvo walio, ngapvo walo Ndzuwani, waka wanipara, ukana, wasa ngwendao ohedji, alhamdulillah, iyo kheri, Mnyezi Mungu nadjaanlie, waye ulo mwade, Mnyezi Mungu amnike unono, Al-Fatiha, amin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم اشفها بشفائك وداوها بدوائك وطبها بطبك. اللهم اشفها بشفائك وداوها بدوائك وطبها بطبك. اللهم ارزق لها الشفاء. اللهم رب الناس أذهب البأس، اشفها أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشفها واشفها واشفنا من كل مرض، واشف مرضانا مرضى المسلمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Mnyezi Mungu namninke unono, no wawade wahatru wontsi pia walo malahoni, Mnyezi Mungu awaninke unono. Fatiha ya pvili yaho wananyasi wendao ohedji, ngapvo wasa waroha, wasa wawaswili, ngapvo wanu waroha wo randzi maudu, ngapvo wadjoka uroha mfumoraru, lendi, ngapvo wadjoka uroha mardi, ngapvo wadjoka, haizo wananyasi ikao wodunga ze darasa zahatru zinu, wasa wendao ohedji, na rwatole fatiha pva Mnyezi Mungu adjaanlie wende ha kheri na salama, wariredjei ye mihadji wahatru wende ha kheri na salama, waredjei ha salama, wende wafanye ibada idjo ukubaliwa, wafanye hedji idjo uka hadja mabrura, idjo uka hedji yakubaliwa. Mnyezi Mungu adjaanlie wafanye hedji idjo uka hadji yakubaliwa, hadja mabrura, yawanike taufiki na unono, wende salama salimina, wariredjei salama salimina. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك لهم، اللهم تقبل حجهم، اللهم أوصلهم بالخير ورجعهم بالخير، اللهم أرسلهم بالخير ورجعهم بالخير، وارزق لهم حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا، ألف بين قلوبنا وقلوبهم، وسهل أمورهم، وارزق لهم حجا مبرورا. اللهم إنك تعلم إننا ندعو لهم، ندعو للإخوة الذين يذهبون إلى الحج، ندعو لهم أن يذهبوا بخير ويرجعوا بخير، بالسلام والأمن، والسلام والأمن والخير والبركة، وارزق لهم حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا يا ذا الجلال والإكرام، وتقبل حجهم، وتقبل عمرتهم، وتقبل حجهم، وتقبل عمرتهم، وارزقنا الحج والعمرة، وارزقنا الحج والعمرة يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Watukufu, ngaridjo utowa efatiha yahatru sontsi pia omwisizoni, efatiha yahatru ngaridjo itowa zentsu zinu, ngaso harimwa omwezi wa Dhulqaada, inu mengoni mwe mezi mitukufu. Mnyezi Mungu yaitukuza oharimwa ye Qur'ani, Mnyezi Mungu yaiswifu oharimwa ye Qur'ani. Handani ngarandisao ntsina doletsa, na mdjiconcentre, mratse bofu, répéter, mratse shele, mra bofu, ngoredjezo haku, mtswandza nredjeze haku, ngamwandzo nende tartibu, tartibu, na mdjipange, bo watukufu. E ulo na stylo ya do noter, mdru anoter ndro, yaisha izo ndjo kamba ndro, ze foti zidjiriyo, ne namna wandru wafanyao, ne zabidi. Haya, na mdo noter ndro, ngarandisao. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngarandisao bo watukufu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Ngarandisao bo watukufu, Mnyezi Mungu ngurambio harimwa Qur'ani, الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. Ayizo watukufu, risa rambiwa ukana ehedji, ketsutsaha eka mndru hasa ngwendo ohedji, mndru hasa teniya uka ngwendo ohedji, mndru hasa huluye biye, mndru hasa lekeza omsafara wahenda ohedji, eka mndru hasa waswili oharimwa ye ardhwi nyitukufu ya Maka, au Madina, au Jida. Baanda yapvo ehedji ngiyona ndrongoo tsa zinu bo watukufu. Ehedji yotsoka ntsihu mfukare basi. Ehedji yotsoka ya ntsihu mfukare basi. 7 jours yo nde hedji. Ewandzo yapvunguze ulo na haraka wandzo yapashe yendzahe, ehedji yoka, yo ngedjo uka 6 jours. Yaani, zentsu pia wandru walio Maka na Madina, iyo tsi nde, iyo tsi hedji. Apvo hwende wafanye hedji, apvo ngapvo ndrongoo za sa tsena ufanyao yiho. Ze ndrongoo zadunga apvo pia, izo suna mndru yafanyao. Sha ye hedji swafi, yotsoka 7 jours basi, une semaine. Ehedji swafi yo ukaya une semaine. Eka mndru ngwandzo yapvunguze, ngedjo ukaya 6 jours. Hontsini mwapvo, no, kena ukiri. Hontsini mwapvo, kena ukiri. Imma ike 7 jours, imma ike 6 jours, izo nde ze ntsihu za ufanya ehedji swafi. Apvo risa relewana bo watukufu enukta iyo. Narendele. Baanda yapvo eka mwanadamu asa hafanya omsafara wahahe bo wadzadze bo wababa mwishiye ndro mdo note izo namwambiyawoni, mdjuwe izo nimwambiyawoni. Haina mndru ya note ndro yatsidjobaliwa na délégation nde yiho hende hasiswa hunu, hahezwa hunu, halatse za muhimu. Mndru enda hantsiwa hakagalagala ngutsodunga wandru basi, sha katsueleziwe namna, katsugide wandru, sha ndo tsoka wabaliwa, narende, narende, narende. La, ngandzo mdjuwe ndro, mregistre ndro mozitswani, harimwa ze kaye, na mwishiye ndro zo nimwambiyoni bo watukufu. Hayizo eka mwanadamu hasa hawaswili oharimwa ila hedji. Eka usa uwaswili ohedji. En langue française, inchallah, on va traduire après, autre jour, autre temps, inchallah. Hayizo, eka mndru, ani quand tu vas aller, ani eka mndru asa hawaswili hula hedji. Usa upashe avion, usa upashe meli, usa uwaswili. Eka mndru asa waswili bo watukufu, ngapvo yinu yambwawo nde ihram, nde ze nguo mndru yadjoka uvaya. Ze nguo zinu mndru yadjoka uvaya yafanye ehedji au oumra. Mndru djuwa hazitsanganya zo mbili, yehedji ne umra, eka ngofanyo omwezi inu ya ashhurul hurum. Eka ngowendo Maka, ngowendo omwezi wa Shawali, au omwezi wa Dhulhedji unu ujao, au omwezi wa Dhulkaada rilo nuwo, ngodjo djuwa utreniye uka ngofanyo zo mbili, ngofanyo hedji no umra pvwadzima, yo ukiri. Eka ngowendo yiho emezi inu, apvasa ngondo wafanye hedji. Ngodjo djuwa pvondo wafanye hedji, utiye niya uka ngondo wafanye hedji na umra. Utsitiye niya uka ngofanyo hedji basi, ngodjo djuwa utiye niya uka ngamwendo nafanye ehedji na umra. Uzifanye zo mbili pvwadzima, rangu owakati wendawo, nda unu wakati wahe hedji. Ba iyo miongoni mwa ze foti ndziro, ngapvo wandru ngodjo parisa mndru enda afanya hedji, ngudjo amba bo fu mi tsifanya hedji basi. Ye ufanya umra, ndjafanya. Ai, yapvo Mngu aunike bahati wakahendo hedji. Ye mana watsutsaha ze niya zo mbili ndri. Ah, mi ndjaka udjuwa, ndjambiwa. Ngono. Ah, mi wandru wanibaliya ritsodungana basi, rabari ndo hedji, ndjadjuwa namna mndru akotiye niya, mndru akofanya, mndru atsanganya zo mbili bo fundi, mi ndjadjuwa, e mndru atsanganyadje. Ngono, ndimana uka, namwishiye ndro ze darasa bo watukufu. Namwishiliye ndro. Babu hundru bahati hurudi wilatsa, wala wadunga nawe wahafiliha na zindrwadji, wahafiliha na mtsobalo wandre délégation ne fidjo, ayizo, yo ndimana namwishiliye ndro ze darasa zi. Wona, ili uhundre faida. Eka mezi mindrwadji, apvo ngodjo fanya umra basi. Eka tsi nda inu mezi yahe hedji, apvo ngodjo treniya undru afanye umra basi. Sha eka nda inu mezi waliyo ehedji, apvo ngodjo treniya zo mbili, ufanye hedji na umra pvwadzima, utreniya zo mbili ufanye pvwadzima. Ya mdjo wafanya pvwadzima dje, tuliya wandze fidjo. Ya mdjo kofanya dje ya umra pvwadzima ne hedji, antsile fidjo, kotsamba sarandisa ze épisode. Sarandise darasa, mwandzo nihueleze taratibu, uelewe za bari. Naam, ayizo, yapvo eka risa ridja bo watukufu, yapvo embe hindru ya ndani rifanyao, nda yinu rifanyao, nde niya, ne ze nguo ridjoka uvaya, zambwao ihram. Nda zinu nguo rivayao, pvapvo pvwa shitru ihirwao ihram, pvwa zile nguo zila ritsovayao, pvwa ile niya ritsotiyao uka risienda harimwa hedji, au risienda harimwa hedji na umra, au risienda umra, pvapvo pvwa ntrongo zizo. Halafu, eka mathalani hudjiliya Djida, exemple. Au hudjiliya Madina, exemple. Ngodjo djuwa uvaye ze nguo zahaho Madina, kapvatsi tabu. She niya, kuna udja witiye Madina. Eka hudjiliya Djida, ngodjo djuwa uvaye ze nguo zaho. Sha kuna udjuwa utiye ye niya yahe hedji, au ye niya yaho umra, inda huitiye niya, utiye niya iyo, witiye rangu Djida. Kena ukiri. Sha ngodjo djuwa uvaye ze nguo zahe hedji, kapvatsi tabu. Ngodjo djuwa uvaye ze nguo zaho. Eka ngawe Madina ba mwandzo uvaye ze nguo, mathalan. Huyele Madina, mathalan, exemple. Eka utsoyela Madina, huyela mba ngoyelo Madina. Uvaya ze nguo zaho zila, kapvatsi tabu ngodjo uvaya. Sha we niya raha kudjatiya. Kuna udjuwa utiye eniya Madina, au utiye eniya Djida. Na, sha ze nguo ngodjo djuwa. Na we ngodjo djuwa tsena ze nguo izo utsizivaye raha Djida, ngodjo djuwa utsizivaye raha Madina, ngodjo djuwa utsizivaye raha, udje uwaswili ho ndziyani, o mahala wandru wadjoka utiya eniya officiel yahe ihramu ila, udje uzivale yapvo tsena, ngodjo djuwa udje yapvo, udje uyele yapvo, uzivaye yapvo. Ngedjo ukiri. Hayizo ngodjo djuwa tsena, eka huyele Madina, Djida, huzivaya, hudja yapvo, udje utiye niya yapvo. Ngedjo ukiri. Hayizo yapvo msamwelewa enukta iyo, eshele utsudjuwa mndru havaya ze nguo Madina mba, oh, uvaya pvo mdjinga. Non, non, ngodjo djuwa ivale Madina. Sha pvala raka djatiya niya, sha havaya ze nguo basi, ngodjo djuwa. Ngodjo djuwa yaziye, yadje yazivaye hunu tantsi. Hayizo, eyapvo bo fundi, ngarendao ze ndrongoo hamwemwe utaratibu mwelewe ndrondrondro. Eka risa rivaya zila nguo, au rakudja vaya ngondo wavaye o mahala. Ngapvo zinu zambwao frontière. Owala Madina wadjao, ngapvo pvahanu, ikao yapvo ndo mahala Mtrume sallama yatriya ye niya ya hwenda o hedji. Ngapvo pvahanu ikao ndapvo udjo kautriya ye niya. Haivo mala Dhul Hulaifa. Yapvo haini mahala ngapvo o pvahanu. Eka ula Djida ngo udjo, ngapvo pvahanu wandru wadjo uziya le bisi. O mahala wandru wadjo kauziya yapvo, yapvo ndo mahala ikao ngamdjiyao, myele, uvaye. Eka usa uvaya, basi kapvatsi tabu. Yapvo wandru ngwadjao, yapvo wandru wadje watriye ze niya. Wandru ngwadjao watriye ze niya yapvo yahe hedji. Hauka pvo ndo frontière. Eka udépenser place iyo, hundja Maka, kudja triye niya, apvo ye hedji kedjakiri. Yapvo umra ho kedjakiri. Lazima urudi uredjeyi dingoni tsena. Lazima uredjeyi e place iyo utriye niya iho. Kena ukiri udje ho mdjini Maka, nge udje utriye niya Maka. Non. Bade eka ndo wandru waenshiyo Maka, wao wandru wadje. Wandru wa Maka, wao waenshiyo Maka, wao ngwaona ze niya zahao wadjo utriya Maka, iho iho. Sha nyi wandru mwala mahala hundru wadje. Haina wandru ngwaona ze frontière no mahala hantsiwa, eka ula Madina ngo udjo, ngodjo ona wandru ngwadjo uziya, apvo ndapvo wandru wadjo kautriya e niya, e niya wandru ngwatriya wadje bo fundi, yapvo ndapvo ndzo no wandibisa. Yapvo ndapvo nandzo nihweleze, bo watukufu, ili uone ze habari. Hayizo eka risa ridja o pvahanu pvanu. Risa riwaswili o pvahanu pvanu. Wandru wayelao. Pvo ukaya mishana mindji ya uyela. Ngapvo yaho wanawashe, ngapvo yaho wanaume. Ngapvo yaho wanawashe, ngapvo yaho wanaume. Mndru ngutsodjuba ende pvala mndru adjiholele mba madji. Mndru ngutsoenda pvala mndru adjiholele emba madji ila basi. Ngotsoenda pvala urenge madji yala, yaani iyo mishana mindji, ilo na robinet pvo dju, yo tsi mishana ni, yo tsi nde mishana ya hwenda nadjisi, mishana hwenda nadjisi yo ya pvahanu pvwengine. Be yinu spécial ya uhowa tu, ya uhowa tu. Iyo spécial ya uyela tu. Hayizo yapvo eka msa mdjubu, ngapvo msihiri yapvo, mndru ngudjo ndjiya yapvo. Hayizo, eka usa uyele, ngotsoyela. Welewa ze habari yapvo? Halafu eka mrende yapvo, mndru nguyelo. Welewa ze habari yapvo? Halafu mndru ayele, emishana iyo itsoandzo adja ngotsondjiya, huyele basi. Eka msa myele zila, eka uka uva ze nguo Madina, au Djida, o mahala hundru wadje udja pvo huzitowa, huyele, ngorudi tsena, huzivaya. Eka kudja ka wazivaya, zila nguo za hwenda o hedji au o umra, ngudja yapvo huyele, ngozivayo yapvo. Apvo iyo lazima, kuna udja udépenser yapvo, rawe dja va ze nguo zahe hedji. Kuna udjuwa udépenser ze place izo, ukapvanga mdjiyo Maka nende iho, rawe dja vaya ze nguo izo, rahawe dja triya ye niya. Mwelewa ze habari, apvo iyo nukta risa ritimizi yapvo. Eka risa ridja riyele bo watukufu. Eka risa ridja riyele. Wandru wa uswali raka mbili za ihram, iyo wanazioni ngwa groupe zindji waeleza wamba ukana iyo, eka mndru kadja iswali, wamba ukana mndru na iswali, hayizo odo muhimu, ketsina ndrini. Eka huwa huswali, wanazioni ngwa ikhtalifianao, ze raka mbili izo, lazima, etsi lazima, Allahu aalam. Mtsandza nindjiye ndrongoo za ukhtalifiana, hakuu bo watukufu. Eka mndru andjiya haswali ze raka mbili izo, eka kudja ziswali, kapvatsi tabu, sha wasa uziswali, wasa kwaziswali, o muhimu, ntsindjiya harimwa masuala, wandru wavurana, wakhtalifiana, be otsi dihoriliyo, ngaswa harimwa eza izilo ndrini. Hayizo, eka risa rivaya ze nguo zinu. Mwanamme ngutsovaya sheikoyi, nde nguo yinu yatsihitse sheikoyi, yarenge ndzima yakaze djau, yabaye djau, mwanamme. Halafu ze nguo izo zo uka qualité, ngapvo ziko uka nyangu nyangu, ngapvo ziko uka ndziro ndziro. Yapvo ngapvo ziko ufa 20 euros, ngapvo zifo 10 euros, ngapvo zifo 5 euros, he qualité. Hayizo ndjema mndru yahule nguo pvokao, eziungo kazina upvenuha hakuu. Mndru atsitsohula mna nguo mwangu mwangu tsola, udjo do pvenuwa eziungo. Hauka e nguo mndru akovaya he iharamu, o wanaume, ze nguo zahe iharamu, wandru wakovaya, zo uka qualité, ngapvo iko uka ndziro ndziro ama djuniya, ngapvo iko uka nyangu nyangu, halafu wasaya, wotsohenda, wende warenge zila nyangu, zila za rahisi za 5 euros. Mndru avaya e forme yahe ziungo ziroha, mndru adoneha ye waze, yaoneha djau, non, non, tsi djau. Hayizo kayiri, mndru yaturuku yatowe ze 20 euros, yahule ye ihram, ye nguo ila yadjoka uvaya, yahule nguo idjo uka ndjema, idjo usitiri ziungo ndro, be ishwa indja madji, ye ziungo kazina upvenuha. Mwanamme, eziungo tsidjo pvenuha. Hauka mwanamme kana kaudjuwa yavaye kiloti. Yapvo eka mdru apva ze ngo zinu, kuna udjuwa upvaye siri hondani. Ngandzo uke hama ndo usiku wazalwa ni mdzadze. Ika ndo ngwendo harimwa e hedji, wandru wasa wasuli ze plasi zinu, yapvo ngandzao ukaye hama ndo usiku wazalwa ni mdzadze haho. Ndo usiku wazalwa ni mdzadze haho. Yapvo eka usa udjo pvanu yapvo usa upvaya ze ngo izo. Yapvo après, kuna udjuwa tsena udotra marashi. Eka usa udéplacer partie iyo, ngo wendo, kuna udjuwa udotra marashi tsena. Yaani kuna udjuwa udotra marashi ho wendao Maka, hata mpaka utimize hedji. Mpaka udja utimize hedji. Yapvo ngandzo udjuwe ndo, kuna udjuwa udotra marashi ondziani. Eka usa upva ze ngo zinu, husa hulekeza, hutreniya. Yapvo basi, apvo ze ndrongoo sa zili. Kuna udjuwa après ulale ne mdrumshe waho tsena, mpaka hedji isa. Eka usa utreniya o mahala pvanu, ridjo ka heleza, yapvo kuna udjuwa tsena, wambe ngo lalo na mdrumshe waho, no, wakati yo sa uzilwa, kuna udjuwa ulale na mdrumshe waho, tsi djidje, yapvo, no, fermé. Mpaka utimizi ila hedji ze ndrongoo zahayo. Hayizo watukufu, eka risa riwaswili pvanu pvahanu bo watukufu, mdru hasa hapvaya zila nguo. Mdru hasa hapvaya zila nguo, rizipvaya zila nguo. Mdru nguko hama ndo usiku yazalwa ni mdzadze wahe, mwanamme katsupva silipu. Katsupva hata mna kiloto ntsini, hata, kutsupvaya hata, ngotsoka hama ndo usiku wazalwa ni mdzadze wahe. Haukana ngo wendo harimwa ye hedji, wende watsahe Mungu ya usamihi ye madhambi yahaho. Ngwendo watsahe, hayizo dodora, mdru ngudjo tra mna dodora, kawasi ngodjo utre dodora itso ununka, pvo, ani wakati la wayela, ngodjo utre ze dodora yahaho makapvwani, utriye dodora yahaho ila, ngolo ani, eraha wedja yela pvala, ngodjo utre ze dodora zaho pvala, eka usa upvaya zila nguo, husa upva uso hutriye niya, apvo utsitre marashi tsena. Yapvo na mtrawe ndrongoo za madodora nkali izo, ye dodora mdru natriye raha yedja faliki hula. Sha randzi usa hutreniya ukantsi wamba labbaik Allahumma labbaik hajjatan wa umra, yapvo basi. Yapvo ngoziyo ze marashi izo, ze dodora nkali izo, kapvatsi, ze karmita izo, haya. Ze dodora nkali, c'est fini. Ulala na mdrumshe waho, mdrumme waho, haya. C'est fini, diwaza. Apva ngarendao harimwa hedji, ngarendao harimwa ndrongoo, ngarendao harimwa umra, ngarendao harimwa ndrongoo za muhimu. Yapvo msamwelewa, bo watukufu wa kheri na baraka, ukana, apvasa inu ngarendao. Eka mdru hasa pvaya ze nguo zinu, owanawashe ngwaona ze nguo zahawo wadjo pvaya, ngapvo wako hula ze ndjeu zila, ngapvo wako hula couleur zindrwadji, kapvatsi tabu. Mwanamshe yeye ngena ze qualité yako pvaya. Ze nguo izo mdru apvaya ndro, ezi nguo zahe pia, mdru hadjisitiri, ze nguo izo mdru ngupvayo enamna ya ladhimu, mwanamshe ngupvayo nguo yahahe enamna ladhimu. Baanda yapvo wandru wadja wandjiyo harimwa, eka mdru hasa dje place inu, wandru wasa wandjiya hula wayele, wasa wayele, wasa wapvaya, waka wapvara ndzi hale wadja pvala, wafanya zindri ndi pvale préparation, wandru wandjiya ho mabisini. Yapvo ndo wakati wandru watriyao eniya. Eka wandru wasa wapvire place inu pvanu. Raha wandru wedja dépenser place inu pvanu. Wandru wasa wadja wambilwa, wayele, wapvaya. Zinu ko pia, pvanu ndo mahala wandru watriyao eniya. Yapvo wandru ngwapvausao Maka. Yapvo risa ritre niya rikantsi mabisini ripvauso Maka. Hau eka wandru wapashiya moto, saka mkadona moto. Utso pashe mabisi yapvo msa mkantsi bisini, raha le bisi ledja roho. Yapvo le bisi lisa lifaliki, iyo waswili Maka, lisa lifaliki. Raha ledja dépenser ye place iyo. Raha ledja déplacer ye place iyo. Yapvo wandru ngwatriyao eniya. Ngokontsi kelila, rikantsi ya mabisi kelila, ripvauso Maka. Katso mdru ngutriyo eniya, wandru ngwatriyao eniya. Ya mdru djwa ntre ho rohoni basi. No, kena ukiri rohoni basi. Lazima uitamke tsena. Ndo rohoni, uitamke, wambi. Hayi, sabu apvo wakati mdru swali mdru atre niya rohoni, we, kango swali ngodjo tre niya rohoni, mdru tre niya rohoni hisa. Sha inu, lazima uitamke tsena, inu. Inu kaitsi hama nde swala inu. Inu kaitsi hama nde swala. Ye swala ngodjo utre niya rohoni basi uka ngamswali adhuhuri, utre niya rohoni, c'est fini. Sha hedji inu, la. Husa hudjo pvahanu pvanu, hupvaya ze nguo zaho normal, rahundzi hule, au huzipvala pvala, husa undja harimwa ye bisi mkantsi, mpvauso Maka, raha le bisi ledja roha, lazima mtre niya yapvo. Yapvo lazima ola pvala le bisi yamwambiye nukaya, pvanu ndo mahala wandru watriyao ze niya. Yambe mbosheleye, au wewe wambe. Au ola mwadungana yambe, aya, pvanu ndo mahala wandru watriyao ye niya, pvanu ndo pvwaliyo mikati, yo hambwa nde mikati. Yo hambwa nde mikati. Ndo mahala pvwaliyo mikati, yaani maana ndo mahala wandru wakaziziwa ni mtrume uka, pvanu ndo pvwatriyao ze niya, nge warohe hwenda Maka. Hayizo, yapvo eka mdru aswili pvanu ngwatriyao eniya bo watukufu. Ye niya mdru ngutriyo, eka ngofanyo hedji basi wewe. Ngodjo hamba, ndapvala ngodjo hamba, لبيك اللهم لبيك، لبيك اللهم حجة. Basi, لبيك اللهم حجة. Halafu wakati wendele, لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. Basi. Ezo umuhimu nda inu, لبيك اللهم حجة. Apvo sa utania. Halafu ze takbiri ngamdjo do dja nizo. Apvo bisini mwendao, ngamdjo do dja na ze takbiri. Mdzima ngudjo do hamba wasa pvosheya, ola lemewa mradji hamba, wala we pvosheya, ndeka liyo ze takbiri zadunga apvo, izo wala ngwadjo do hamba, mwe pvosheleya, pvahe ola yambe, wandru walo bisini, mdzima ya hamba, ola pvosheleya, ola hamba, ola pvosheleya. Sha umuhimu nda inu niya, wambe, لبيك اللهم حجة. Ejo nde niya. Ngodjo kahamba, wakantsi bisini, wapva usomaka mwendao, wakantsi pvala, raha wadja déplacer, kuna udja udéplacer place iyo randzi. Eka usa udéplacer place iyo he mikato, pvanu yapvo, yapvo lazima muru uridi uredjezwa dingoni tsena. Apvo ngodjo kaula tsandro kaseti. Lazima ze niya zo utilwa yapvo. Yapvo ndapvo mdru atriyao e niya. Wambe, لبيك اللهم حجة. Tsidjibu bo Mnyezi Mungu ngamdjo ni hedji ohaho. Tsika udja ni hedji ohaho. Basi. Hau wambe, eka ngufanyo umra, لبيك اللهم عمرة. He, لبيك اللهم عمرة, tsidjibu omparo waho bo Mungu, ngamdjo nifanye umra. Eka ngofanyo zo mbili pvwadzima, omwezi unu wa Dhulhidja, au omwezi wa Dhulkada unu rilo nuwo, ndo mwezi wa Dhulkada rilo nuwo, ndapvo wendao. Au omwezi wa Dhulhidja, ndapvo wendao mwandoni. Au omwezi wa Shawwal, eka idi ipviri ya Ramadhani, ndapvo wendao, yapvo ngodjo djuwa utriye ze niya zo mbili. Yapvo edjo kahenda pvasa, ngudjo djuwa utriye ze niya zo mbili. Ngodjo djuwa wambe, لبيك اللهم حجة وعمرة. Tsidjibu omparo waho bo Mungu, ngamdjo ni hedji, nifanye umra zo mbili pvwadzima. Ngodjo djuwa wambe, لبيك اللهم حجة وعمرة. Eka ngotsofanya hadji basi, kutsandza utriye umra pvo hari, ngotsofanya hadji basi. Apvo ngodjo hamba, لبيك اللهم حجة. Yapvo sa hwelewa ye niya, enamna mdru yako utriya eniya, eka mdru asa waswili ze frontières zinu, msa mpashe mabisi, msa mvaya zila nguo, baanda wavaya zila nguo pvala, yapvo eshelo ndziani iho, utsudjo tria marashi ndziani iho tsena. Utsudjo enda urenge marashi udo triya iho, no, no, tawa. Haizo, yapvo apvasa, eka wandru wasa wafanya iyo, wandru wakantsi ho mabisini, wandru ngwendao, yapvo nde ze takbir. Nda zinu zambwao atakbir. Nde ze takbiri, ze takbiri zinu mdru dja nizo, لبيك اللهم لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Ani risha omparo waho bo Mnyezi Mungu, tasi ngiridja harimwa eneema yaho, لبيك لا شريك لك. Kutsina sharika waho, kutsina wa pvili, wende Mungu, wende mdzima, kutsina wa pvili. Wale, لبيك لا شريك لك، لبيك، إن الحمد, ze himda zontsi pia, uhimidiwa zontsi pia, والنعمة, ne ze neema zontsi pia, لك والملك, izo zahaho bo Mnyezi Mungu, no ufaume wo wahaho bo Mnyezi Mungu. إن الحمد, ze himda zontsi pia, himida zontsi pia, himida zontsi pia, والنعمة, na neema zontsi pia, لك, zo zahaho bo Mnyezi Mungu, والملك, no ufaume wahaho bo Mnyezi Mungu. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك. Kutsina wa pvili tsena bo Mnyezi Mungu, kutsina shirika bo Mnyezi Mungu, لا شريك لك، لبيك. Haizo, wandru ngwako harimwa ebisi, reka ngamrengao 2 heures de temps, reka ngamrengao 3 heures de temps, wakati ngamdjo djuwa mrenga hata 5 heures de temps, ngapvo mahala pvoko ngamdjo urenga hata 4 heures de temps, ngapvo mahala Madina, hwenda Maka, ngamdjo urenga hata 4 heures de temps, au 5 heures de temps. Ngapvo mahala Djida, ngadjo uka mfupvi, mrenge 1 heure de temps et demie, lera moja wa nusu, mrenge lera nusu, 1 heure de temps et demie. Yaani hola Djida, wende Maka, ngamdjo djuwa mrenge 1 heure de temps, au 1 heure de temps et demie, au 2 heures de temps. Ayi, sha ho karibu, sha hola Madina, ngedjo uka hule mbapvi, hola Madina, 4 heures de temps, 5 heures de temps, harimwa ebisi. Haizo, eka wandru wasa wawaswili ngwao ho ndziani. Wandru wasa ngwendao, wasa ngwendao, wasa ngwendao, ili wandru wawaswili Maka bo watukufu. Apvo sa rimwelezani eya mwando. Sa rimwelezani omvayo zila nguo, mdru yazivaye. Halafu risa rimwambiyani enamna yahazo, enamna yaheze nguo rimwelezani uka. Halafu owanaume, eka mdru asa ngutriyo ze nguo zinu, ngodjo baya emafuzi yo mayili. Ngo baya emafuzi yo mayili. Pvo uroha wende. Halafu, eka mdru asa waswili Maka, wakati ridjoka uzunguse Alkaaba, ngaridjo baya le fuzi ledzima, ribuwe le fuzi ledzima. Yaani ngaridjoka ubuwa, ngaridjo baya linu, la droite ngaribayao, ribuwe la gauche. Ila nguo, ngaribayao ledzima, ile fuzi ledzima ribuwe. Wanaume, yapvo omwandoni, pvanu ridjoka uvaya ze nguo zahe ihramu, pvanu rivayao ze nguo zinu bo wanaume, ngaridjo baye mafuzi yo mayili. Yaani ye nguo ila, ngaribayao e mafuzi yo mayili. He, ngarirengao e nguo ila. Eshele, ngandzo mdru ado contrôler ndro, utsitso dunga le fidjo basi. Bo fursa rivaye nguo, do contrôler yo. Mdru nado andzi handro ya contrôler ndro. Mwenyezi Mungu adjaaliye sontsi piya rende harimwa hedji na umra. Mwenyezi Mungu amkusudieni pvanyu mwende Maka na Madina, mwende mwafanye umra na hedji. Mwenyezi Mungu adjaaliye mwende mwazifanye. Ayizo mwanamme, omwandoni hunu, wasa wavaa ze nguo, wandjo piscine, yaani ye nguo ngo baye mafuzi yo mayili, ngaridjo baye mafuzi, tous les épaules. Risiba ye mafuzi mayili, ye nguo ila ngo baye mafuzi yo mayili, ngo baye mafuzi yo mayili, hubaye hunu, hubaye hunu. Sha eka ritsaha riwaswili Maka, wakati ridjoka utufu ye Alkaaba, yapvo ngaridjo buwa le fuzi le dzima. Yaani ye nguo, ngaridjo baya yo, yaani ngaridjo baya ye côté, ribuwe côté ndzima. Ye côté ndzima, mdru ado ona le fuzi. Lazima ngo bayo ye côté, ubuwe côté. Wele hadisi yao, yaani yapvo ngaridjoka ubaya ye côté, yaani nde côté, ye côté yinu ridjoka udjuso muhono. Wangono, ngaribayo mathalan nde gauche, mathalan ngaribayo e gauche, wala hadisa, ngarandzo rende na mathalan ngaribayo e côté gauche, mathalan, ngaribayo e côté gauche. Hauka we côté droite, mathalan ngarandzo ridje ridjuso muhono. Ridje ridjuso muhono rangalie Alkaaba, ni harimwa ye Hajarul Aswad. Ayizo, yapvo ngandzao mdru yabaye le fuzi le dzima, ngodjoko baya le fuzi le dzima, mdjoko lezi, halafu le dzima, mdru yalibuwe. Ngadjoko djani mwelezeni. Ayizo, baanda yapvo bo watukufu, eka ngodjoko baya le fuzi le dzima, ili le dzima mdru yabuwe, ngobuwo, ngobayo le dzima, le buwe. Aya, sha iyo nde eka ngotufu, sha raha we djadja hula ha utufu, ngobayo mafuzi yo mayili, ngobayo e mafuzi yo mayili. Baanda yapvo risa riroha, eka risa riroha yapvo riwaswili Maka bo watukufu. Eka risa riwaswili Maka, ngarendao harimwa yeze loteli. Eka risa riwaswili Maka, ngaridjo henda oharimwa ze loteli. Mdru yahentse mikoba yahahe. Mdru yarenge mna dushu wa normal. Ika ndru wasa waroha, pvala pva usa ngawo harimwa hedji. Pvala to loteli, pvala ngawo harimwa hedji. Pvala to loteli, pvala usa uteniya ngawo harimwa hedji, ngawo harimwa umra. Pvala pvaha usa ununiya ho ndziyani hula, usa utiye niya he hedji, usa utiye niya, apvo pvasa ngawo harimwa hedji. Kuna udjo ulale ne mdrumshe waho, apvo pvasa ngawo harimwa hedji. Kuna udjo udota marashi, usa ngawo harimwa hedji. Kuna udjo uwe inyama, kuna udjo uwe ndzi. Besho uwono ndzi pviri, kuna udjo uyiuwe, huwono dundi, kuna udjo uliuwe, hata dundi, kuna udjo uwe dundi. Kuna udjuwa uwe dundi. Dundi lidja lidunge, kuna udjo uliuwe. Yapvo apvasa ngawo harimwa hedji, kuna udjo uwe nyama, kuna udjo uwe ngamia, kuna udjo uwe mbuzi, kuna udjo uwe nyunyi, hata dundi, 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 kuna udjo uliuwa apvasa. Be même moustique, kuna udjo uliuwe, kuna utsina ruhusa ya huwa mba hindru, usa ngawe harimwa hedji, yapvo ngawe rnel. Kutsina ruhusa ya udebate we na mdru mashindano. Kutsina ruhusa udeya mdru. Kutsina ruhusa mdru audeye umdeye. Kuna udjo ude mdru, kuna udjo ukaliye mdru, utsikaliye mdru, utsideye mdru, utsifumbwe mdru nayi, utsikane mashindano we na mdru. Usa hundja harimwa hedji. Zapvo safini. فمن فرض فيهن الحج فلا رفث. Kuna udjo ulale ne mdrumshe waho ولا فسوق ولا جدال في الحج. Kapvatsi débat za mashindano we na mdru. Aya. Baanda yapvo, sa ngarendao. Wandru wende ho loteli, mdjoka udjiliya ho loteli. Wandru wahentsi ye mikoba ho loteli. Ngamhentsi ye mikoba, o wanawashe wandjiye ze mafuko yahao. O wanaume wandjiye e mafuko yahao. Eka ndru wasa ndjiye mafuko, ngodjo djupru urenge mna douche. Mna douche normal. Ewo ngena niya, katsina niya. Oyela iyo, yo katsina niya. Pvala ila waka uyela ihramu, nda ila ho ndziyani hula. Sha inu, ndo msafara. Inu ngotsoyela ya ho msafara. Pvo wala Djida mwaka hudja Maka, au pvo mwala Madina mwaka hudja, ho ndziyani, o msafara, ili ukene courage, ukene force, he, ngorengo mna douche tsola wa rapide. Mna douche wa 10 minutes, mna douche wa 20 minutes, ani tsi mielo udjoka urenga lera za uwaza. No, we mna douche wa rapide. Ngotsodjiholela mba madji pvala, ulele mba madji pvala, urudi urenge zila nguo uvae. Urudi urenge zila nguo zahawo, zahe ihramu ila uvae. Wakati iyo mdungane, apvasa ngamwendao harimwa e Alkaaba. Ndo usiku mwasa mwaswiliyo Maka, ndo usiku wa handani mwaka mwaswiliyo Maka, yo ndo usiku utiyawo ye niya ho ndziyani hula ufanya zinu piya. Inde premier jour waswiliyo Maka, pvo wendo wa hedji, au pvo wendo wafanya umra. Ayizo, eka usa ufanya pvo, msa myele mbapvi, mvaya ze nguo zila tsena, eka msa mvaya ze nguo zila, yapvo ngamdunganao hwenda oharimwa ye Alkaaba. Ngamwendao mwafanye mba hindru yambwao tawaful ifada. Tawaful ifada. Yapvo pvasa ngarendao, rende, ay, tawaful qudum. Ngardo rafanye inu yambwao tawaful qudum. Nde tawafu ya uwaswili Maka. Yapvo ngarendao rafanye e tawafu yambwao tawaful qudum. Pvanu rahe hedji uraha kudjandisa. Raha karidjandisa ze nguzo zahe hedji, zinu nde ze sunna za undjio harimwa e hedji, ye niya, ila farudhi nguzo, ye nguo, ila farudhi nguzo, apvasa inu hudungu ze ndrongoo ngo wendo, sha ye hedji wiyo wiyo, ze nguzo zasa raha kazidjandisa. Sha pvanu nde namna ufanyao ze habari, zinu nguzo harimwa ze nguzo za mwando ne ze wajibati, ngapvo ze wajibu, ngapvo ze nguzo. Aizo, ngarendao harimwa e Alkaaba. Rende rafanye inu yambwao tawaful qudum. Ika usau hantsi ze ndrongoo leteli, usau renge mna dushu tsola normali, ngaridungana wakati iyo, wandru ngwarohao, wandru wende harimwa Alkaaba, wandru wende wafanye inu yambwao tawaful qudum. Namrenge ndro, namdorenge madzina ndro. Yo hambwa tawaful qudum. Ngaritufuo omdjio Maka. Inu ndo mwaswili harimwa ye Alkaaba. Inu ndo mwaswilo harimwa ye nyumba Mnyezi Mungu. Inu nde tawafu ya mwando, pvo mndru yandjia Maka, yasa ya hantsi ze ndrongoo leteli, apvasa ngondo harimwa ye Alkaaba, inu nde tawafu ya omdjio harimwa ye nyumba Mnyezi Mungu, inu nde tawafu ya mlahikiwa, inu nde tawafu ya accueil, c'est le tawafu de accueil, pvo wakielwao harimwa ye nyumba ya Mungu, pvo ndo wakielwa, pvo ndo wakaribisiwa, pvo ndo wakaribisiwa, pvo ndo walahikiwa, o harimwa ye nyumba Mnyezi Mungu, ngofanywa inu yambwao tawaful qudum. Tawafu yambwao tawaful qudum. Halafu eka wandru wasa wadungana, yapvo ye ndjema, mndru yahentsi ze nkabwa zahahe ho leteli. Imana ze nkabwa zindrwadji zinu, mndru kazibuliwa, yapvamba ze nkabwa, yazungusa ye Alkaaba. Yaani pvondze iho, mahala hundrwadji, ngodjo bule uzungule ne ze nkabwa zaho izo. Ngapvo wana nkabwa mndru akotsi yado zungula iho. Sho harimwa ye Alkaaba, o harimwa ye Alkaaba wiyo, wandru kwabuliwa, wapvamba ze nkabwa, wazungulie, o harimwa ye Alkaaba. Eka hwamba bofu, yele djuwa lile mindu, she ikombe shila shazungusa Alkaaba, shila ngisho na madji yahayo spécial ho ntsini, she ikombe shila kashitsupvisa. She ikombe shilo harimwa ye Alkaaba ila, shazungusa pvala harimwa ye Alkaaba, be sho ngapvo djuwa kali, we kupvi ye mindu. Ye mindu yaho kayina paro hupva, ye mindu yaho kayina ushofe, au kaye she ikombe, ye glace ila. She ikombe shila shazingiza Alkaaba, shila shitrilwa madji ho ntsini, ya uburudisha she ikombe shila. Be sho ngasina midi le djuwa ngilo kali ngozunguliyo, ye mindu yaho kayina upari. Ye mindu yaho kayina utabiha. Utsudjo kana harara. Ko ye mindu kayina utabiha wala kayina ukana harara. Zunguliya. Aizo, sino, eka hudo bala ze nkabwa zaho ho leteli. Hata uwaswili pvala karibu ne Alkaaba, ili uzunguse. Apvo ngawe na riziki ze nkabwa izo zihibwa. Hauka apvo ngodjo zihantsi mahala pvala, hodo zungusa, kuna uziwona. Hauka ndru ngo wendji. Ye duniya ngiyo indji. Imma udjoka urenga ze nkabwa izo, uzitre ho kapvwani. Yapvo ngodjidéranger tsena. Mkinisha ila nguo, idoroha, ngwandzo udjuse ukazi. Yapvo ngodjidéranger ne duniya ila tsena. Yapvo ngodjoka udjidéranger ne duniya ila, ne le fidjo lila. Yapvo ngodjoka ubidi pvo wandzo wandise tawafu ho tufu. Ngodjoka ubidi urenge ze nkabwa zahaho, utre ho kapvwani, na pvo ngodjidéranger. Angalia wandru ye duniya. Wandru wandzo wazunguse. Wandru wandzo wafanye ndrongoo. Halafu ngawe na nkabwa ho kapvwani. Ngwandzo uvure hunu. Ngwandzo uvure hunu. Apvo ngodjidéranger. Wewe ndo wandza urenge ze nkabwa tsena. Uzihentsi mbapvi hanu. Eka ngorengo ze nkabwa. Uzihentsi mbapvi hanu. Zila nkabwa. Uziyehe mbapvi hanu pvala. Ngazidjo uhibwa. Wandru wendji wa uhibiwa ze nkabwa. Wandru wendji ngwahibiwao ze nkabwa. Wandru wendji. Mndru siriwono wandru wendji wa, hata mimi. Mimi hata ze nkabwa zahangu zirau. Tsihantsi ze nkabwa pvahanu, tsikandza riredjeyi zirangu. Apvo ngaridjoka, apvo sa rizoya ngaridjoka, hata Maka, hosoni mwa Alkaaba, ngapvo wandru pvokotso renga ze nkabwa za wandru wendza. Tsi bahi ye duniya ngiyo indji, ngapvo washandjeo, ngapvo watswandza wazihibe sha, ngwandjiao washandje, ze nkabwa ngazifanyihanao, ze nkabwa ngizo zindji. Yapvo eka ndru ngwaswalio mndru ni kwa sashi, hatriya ze nkabwa harimwa ye sashi, mndru hantsi usoni mwahe. Eshele tsidjo tawa, ayuza pvanu pvanga ndo ratufu, yapvo ye ndjema, mndru yahentsi ze nkabwa, uhentsi ze nkabwa zaho, ba ho ndziani yapvo ngodjo ambilwa uzitowe, utsudjo rudi hwende hundjia harimwa paniki, uhentsi ze nkabwa ho shambroni, uhentsi ze nkabwa ho leteli, yo nde yadjoka mwafaka, na djo uwafiki. Baada eka wana nkabwa udjo uwalatsa. Baadi eka wana nkabwa utsungo pvamba ho ndziani hula, wende pvala uwalatse. Izo zindru wadjo uwalatse. Baanda yapvo eka risa rindjia oharimwa ye place yahe ya Alkaaba. Eka risa rindjia ye place yahe Alkaaba, yapvo ngapvo wadjoka urwariya djau. Waheye pvo dju, nge wadje wasihe hule Alkaaba iliyo. Wandru ngwendao pvondze, ngono, wandru ngwadjo henda, wandru warwariye. Ngapvo tsolamba kana zimhundru pvahe, haibwa ze nkabwa pvahe zirengwa. Naam, haizo, lazima rimwambiye nindro, eshele mdru ake prudent, mdru atsidjo djitiya uka, me amwendo wombalo ze nkabwa, mdru adjo enda adjimerde. Hantsi ze nkabwa uleteli, au bali mna nkabwa mafitsu djoka humlatsa, utsidjo enda udjimerde. Imma zihibwa, imma ido utabisha pvwandzo uzungusa e Alkaaba. Haizo, baanda yapvo bo watukufu. Baanda yapvo bo watukufu, enda zipvi tsena. Eka risa riwaswili pvale. Apvo pvasa ngarendao rafanya yinu tawafu yambwao Al-Qudum. Yapvo ngarendao harimwa ye Alkaaba. Wandru wadungana, wadungana ta wenda harimwa ye Alkaaba. Halafu ye ndjema, wandru udjua wani mdru azingare mwananya ho dingoni. Ika ndrongoo wendji, nganyi groupe, wandru uzingare mwananya ho dingoni. Ngo mzingaro mbapvi tsa ila, mhono mzingaro dingoni, ili mtsitawe. Apvaha ula uzingare. Halafu mdru kabuliya mdru ya upvira pvo hari, au kapvo husa udjilatsi, apvo ngodjo enda walatsiwa. Yapvo ngodjo oneha, sha pvo ngodjo tabisha wandru wado utsaha na hubaliya, ngodjo wa déranger. Hayizo apvo ndjema, pvo mwadungana groupe, ngamtsungo zingarana. He, ola kaza mwananya le, omhono pvo fuzi dju. Pvahe ola kaza ola pvo fuzi dju. Ola kaza ola pvo fuzi dju. He, usirenge mhono waho mkaza fuzi dju. Au mzingare nguo dingoni pvani. Pvahe ola zingare olo dingoni. Pvahe ola zingare olo dingoni. Wale hadisi yao. Awi, ola zingare dingoni, ola zingare olo dingoni. Dekali, wandru wazingarana. Haya, halafu wandru ngwendao, halafu apvo, eka risa riwaswili, pvanu enamna rifanyao, kapvatsi za ubala mikoba, kapvatsi za mkoba. Mkoba hafu. Pvanu ngarundru harimwa Alkaaba, apvo kapvatsi wanawashe hari mdru abala mkoba. Kapvatsi mkoba. Non, non, pas de mkoba. Kapvatsi maleti, wala kapvatsi mkoba wa kapvwani, kapvatsi. Kapvatsi mkoba kapvwani wala ndopvi, kuna udjuwa ubale mkoba wa kapvwani na mikoba, ngo kapvatsi, ngo hontso mikoba iyo piya, ro, ho dahoni, ngo hontso mikoba iyo ho leteli ze ndrongoo piya. Ngarendao harimwa Alkaaba, ndeze nguo, apvo hata telefoni irentsi. Ika hubaliya telefoni, kapvatsi tabu, sha ngiyo na riziki ya utawa. Telefoni ngiyo na riziki ya utawa hele fidjo. Na ye djuba pvontsi yapvo, yapvo se rirwarilo, apvo ze ndrongoo zisi. Hayizo, yapvo apvasa, zirihantsi ze ndrongoo, ndeze nguo ndo wadungana. Basi, ridungana ngarendao. Rende randise oharimwa e Alkaaba. E Alkaaba ngiyo na côté nne. E Alkaaba ngiyo na quatre côtés. E Alkaaba ngiyo na quatre côtés. Ze quatre côtés zinu, ndeze poto zahe Alkaaba. Halafu e poto ye ndzima, ndapvanu pvwaliyo lebwe lambwao Hajarul Aswad. Nde lebwe dzidu, le pierre noire. Pierre noire. Ndalinu lambwao pierre noire. Nde le pierre noire. Halafu ye pierre noire inu, yapvo iyo nde côté randisao ho tufu e Alkaaba. Yapvo ngarandiso utufu yapvo. Yaani, yapvo ngarendao he droite. Yapvo eka ngarendao he droite, yapvo le fuzi la gauche, nde lidjo uka karibu, le fuzi la gauche. Le poli la gauche, nde lidjo uka karibu ne Alkaaba. Sha sisi ngarendao en droite. Ngaripvirao rende en droite, ngarendao e côté droite. Karitsuandisa gauche. Karinandise gauche, sha ngarendao e côté droite. Halafu ye côté inu pvwaliyo lebwe lambwao Hajarul Aswad, nde lebwe dzidu. Pvoko hayina mndru ngutsodjo liwona. Eka ngawe hule, ngotsodjo ona e Alkaaba, ye côté pvwaliyo lebwe dzidu. Pvoko ngodjo ona pvuka gendarme, pvwaka polisi pvala, hadopvitsa wandru, o wandru wandzo wende wakome lebwe lila. E mndru wandzo ende yabusu lebwe lila, au yandzo ende yalikome lebwe, pvoka mndru pvala, ngodjo ona. Halafu wandru ngwadjo wadosu ngarima uhule, au kakutsutsengelea karibu. Kotsengelea karibu kuna ushinda, yo ngandzo pvwake wakati ubaliwa ni mndru na nvuu hata yo upvitse undjiye pvala, oharimwa lebwe lila, alhamdulillah. Na alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu, kanga pvo wandru, pvoko tsi wabaliya hata wende harimwa lebwe lila, tsifanya le ndini, wandjiya watasha itswa. Apvo wanawashe ni wadjuwao, tsamba ya zingara, we, apvo katweke tsandza mbe, pvanu mi mihiramu, au tsi mihiramu, yo kayitsi. Ranashe, ranaume, apvo wandru ngo piya. Yapvo ranashe, ranaume, apvo ngasi pvwadzima ngarendao. Eka hamba mi ntswandza nikomelwa, mndru atsi ntushe, yapvo utsambe ngondo hedji. Au ka lazima utushewa. Lazima mndru yatushewa. Hayizo apvo kana ukirambe, wala ntushe, wala nkome, wafikiri ngawo daho, ngawo hanyu. Iho ranaume, ranashe ngarizunguliao, apvo ngasi pvwadzima. Mwanamme ngudjo utushe, mwanamshe utushe, kapvatsi ulo na haja nawe. Montsi kapvatsi ulo na haja nawe, wala ulo na besoin yahaho. Wandru ni mndru ngutapilio za ibada zahe. Hayizo apvo ngapvo wanashe na nau. Hayizo ngamwesheleo, wakati watufu unu, inu kuna udjo bale mndru yambe ngondo yakomele ibwe lila. Non. Wakati wandru watufuo inu, rizungusa Alkaba, kuna udjo bale mndru yambe ngondo yakomele ibwe lila. Non, non. Hauka wakati ula yo kapvatsi wakati mndru yambe ngondo kome ibwe. Pvale wakati ula ni mndru ngwandzo yatufu, ngarandzo ritufu ya Alkaba. Sha ngodjo angalia wakati mndru hadji masihu, wakati wandru wapvunguza mbapvi ye dunia, wakati wandru wapvunguza wendji, wangalie wakati pvwatso fidjo, wendo warenge mndru mdzima ka, bo mdza, ndzo nubali, wakati watanga wandru na wafanyile kalile, tsambia mwafu ndzo nubali, haya, ndzo nde wakomele bwe dzidu. Ndzo nde wakomele bwe dzidu, nga wanashe nubali, tsamba ndzo nde wakomele bwe dzidu. Bo fungo djo shinda untiye, tsamba mndru utiya, ndzo, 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 ndzo. Haya, apvo eka mndru wasuli karibu pvala, wamwambia ka nzingara. Bo fo ndzamba nzingare, lazima nzingare. Eka kuda nzingara pvo ngodjo wawontsi. Eka kuda nzingara ngwandzo wasulile bwe dzidu, wende walibusu. Yapvo ngodjo tapala, kwa weni mndru ngena mbio. Ngapvo walona mfuraha nao. Wonao, ngapvo wananyasi walo yapvo ngwadjo unambia wakayiho. Ngapvo wanaume walo yapvo nadunga mina wakapvo, ngapvo wanawashe wadungo zidarasa ngwadjo zitowa ushahidi uka tsibali hata wanawashe. Tsiwabali, sha eka tsono ke bo imnge mdzadze, nge irewe, ntsumi kambali. Mi apvanu, apvo ngaritufuo, sha harimwa le bwe lila, ntsina kupveha. Ntsina kupveha harimwa, wauka ngodjo ndarwa rila pvala. Eka ngwandzo wasulile bwe, ulanga ndzo mndru akene mbeza nvu. Pvangu nusaidiye gogogo, pvaho kene mba nvu mbapvi undjiye. Sha wo mndru irewe, wadzadze walo zirewe tsambashe, tsina udjuwa nupvehe pvala. Wadzadze watsu ushinda tsambashe karadhi na ritsozungusa bahi itoshe udjuso muhono pvala. Sha ngapvo wakana ze nvu na wabali ya tsamba na mdjereni, tsi wabali ya tawa ndjiya. Wabali ya ndjiya, hata mwanashe tsamba ya nzingara, ha nzingara. Da, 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 da. Haya, bo fu, hata mana rende, utsinipvulili, wenipvulili apvo basi, utsinipvulili. Ko ngamwandzo wende harimwa le bwe. Apvo ngu mndru ngudjo usere, na wala mwanamshe, oui, ko ngwandzo mbe. Apvo lazima uzingara usasake, pvaho ngo wendo, pvaho udo buwe gwa, gwa, gwa ila. Bo fu, tsisasanyiwa kazana. Bo fu, wala kazana. Ngawe, bo fu, kazana. Ngapvo wadzadze pvoko, amisirika kwana udiwaza, ye ndrongo iyo na wafanyiliya yote ntsoke, amfikiri kwana udiwaza, ye neema na wafanyiliya iyo. Kwana udiwaza, katsibala mndru hata tsibala hata tsende pvala tsibuwa, hata ndjiya. Haya, tasha itso hatiya. Hata pvala hombela, hombela, mbele, haya. Bo fu nivure ba. Apvo ngapvido pvwake mndru ahime, ndidi nimvure. Ya tsidjo rari. Hayizo, yo kiri tsena. Hayizo, ya pvapvasa wakati ritufuo e Alkaaba. Wakati ritufuo e Alkaaba, kapvatsi msadjadja. Mndru atsike mhara. Kapvatsi fidjo ka ngodjo ka urarilwa. Inu le fidjo nde eka mndru ngwandzo yende ya, masalani, yende yazingare le bwe dzidu. Ka ngwandzo nde harimwa ye Hajarul Aswadi, yapvo ndapvo ngodjo kana fidjo na msankado, au ka ngwandzo undje pvala, na hayina mndru ngwandzo andje yapvo. Sha, eka ngotufu ye Alkaaba kapvatsi fidjo. Mtsidjo ka uhara, bo fu yapvo mndru ngudjo ka mhara, kapvatsi fidjo. Kapvatsi uhara. Ye duna ila, kapvatsi uhara. Ye duna ila piya, kapvatsi uhara. Le fidjo lila piya, kapvatsi uhara. Ruwa dungana unormali, wado zunguliya. Pvanu nyi mkoangalia harimwa télé nyi uka wahara. Bo fu, ça fait peur. Mndru kana urarilo, kuna urarilo hata. Kuna urarilwa, wala kapvatsi urarilwa, wala kapvatsi, non, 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 kapvatsi urarilwa, wala tsi djindri, kapvatsi. Ndrongo za urarilwa izo kazitsi. Ona, ndrongo za urarilwa izo kazitsi, na fidjo izo kazitsi. Kuna urarilwa, kuna ufanya ndri, wandru wazunguliya. Hayizo, yapvo pvasa sa rindjiya, harimwa inu yambwao nde tawaful kudum, ika risa randisa inu yambwao tawaful kudum, yapvo ngaridjusao omhono mme, ngaridjusao ye main droite. Ye côté pvwaliyo le bwe dzidu, yapvo ndapvo randisao, ridjuso mhono djao. Ika risa ridjuso mhono, ngarishiriyao e Alkaaba. Halafu e Alkaaba rishiriyao ndalila bwe dzidu, ndele bwe dzidu, nde pierre noire. Omhono tsa unu, ngaribo ule djandze keli ridjusa djao. Rishiriya djao. Ngotso djuso mhono djao, udjuso mhono hushiriya le bwe dzidu lilo harimwa e côté yahe Alkaaba pvala. Ye poto ila. Halafu mndru ashiriya pvala mndru amba, Bismillahi wallahu akbar. Apvo zinu ngozisi. Bismillahi wallahu akbar. Bismillahi wallahu akbar. Ngotso djuso mhono, hwamba, Bismillahi wallahu akbar. Yapvo ngodjuso mhono, wambe, Bismillahi wallahu akbar. Haya, apvo wandru wasandisa e tawafu. Apvo wandru wasandisa ho zunguliya. Yapvo sontsi piya, pvanu ngasi hule, pvanu kutsuka karibu na ila Alkaaba, sha wandru ngo wendji. Apvo wandru wadjaza pvala. Hayini mahala uliyo, omuhimu nde côté ila. Ye côté ila waliyo poto, walo le bwe Hajar Aswad, ye côté ila piya, wandru walo hula pvo hari pvala piya, ngwadjo djuso mhono. Pvala mdunga na mirondo, na mirondo, na wendji, ngotso djuso mhono djao, omhono ushiriya le bwe lila, na pvala nganyi hule ngamwendao, kuna uhima, pvanu kutsuhima, hauka pvanu ngwendao, we ngodjuso mhono na we henda, ngotso djuso mhono na we henda, ngotso djuso mhono djao, bismillah, Allahu akbar, haya, wandru wa continuer ngwendao. Halafu eka wandru ngwendao, wandru ngwendao, wandru ngwendao, wandru ngwendao, wandru ngwazungusao. Nde mana pvoko ngandzao mndru yadjuwe. Eka msa mwende mbapvi, imana wandru wendji ngwatsungo zungusa basi. Sha kwatsu ambiwa ka pvanu mndru fanya djau, pvanu mndru fanya djau. La. Eka usa ngamwendao, yaani, ye baina yahe poto yinu. Pvanu udjo kahenda pvanu pvo dingo dju pvanu, pvanu dingo ni pvanu. Ngapvo kuba. Ngapvo mapoto, ilo yapvo karibu yapvo, ye ndrini yo madhahabu. Yapvo le kuba ilo, le ndrini yo mapoto iyo, iko ka madhahabu, ila yo hambwa makamu Ibrahima. Makamu Ibrahima, pvala ndo mahala Mtrume Ibrahima yadohima ye wahe Alkaaba. Yele kuba lila, liko ka hama box kutsa lila, ngilo karibu, eka msa mroha. Pvanu pvwalo le bwe dzidu, ngamwendao djao, pvanu pvwalo le bwe dzidu, Hajar Aswad, ngamwendao, ngodjo ona mna kuba tsuwo pvo hari yapvo, mna kuba iko ka madhahabu. Ila yo hambwa makamu Ibrahim, ndo mahala Mtrume Ibrahima yahima yakauwahe Alkaaba. Aya ila ngiyo na mana ndri, ngamdjo kahwambia, hantsi le ficho, hantsi le ficho. Halafu eka risa roha pvamwe le bwe dzidu, ngaripvirao pvanu ngarendao. Eka sa ngarendao, sa ngarendao, sa ngarendao, ye poto ya pvili. Ye poto ya pvili iyo. Yaani, apvo pvanu hwenda pvanu, ngodo soma aya za Qur'an. Tsodo soma hayina mbapvi udjuwao. Utsi tsodunga msadada basi ngwendo. Randzi pvanu raroho harimwa le bwe dzidu. Uwaswili e poto e ya pvili, tsosoma hayina aya uzidjuwao. Soma hayina aya wandzao. Kayitsina aya fulani, Mtrume kadjavumbua aya fulani wala ndrino. Tsosoma hayina aya wandzao. Hulosao, hudjuso mhono, hure bismillah, wallahu akbar, hwandisa ngo wendo, basi e poto ya mwando yo pvwalo le bwe dzidu. Hata udje uwaswili e poto ya pvili, yahe Alkaaba, ngandzo tsosoma hayina aya wandzao. Yapvo ibidi eka mndru adungana mndru ameka, pva, namsome ze aya mwandzao yapvo. Haya, bismillah. Sha tsi ndo ka mndru atsodungana wo mrondo. Narende, do, do, do. No, do, do, do. No. Hayizo, mwambe ka soma ze aya wandzao, soma ze aya wandzao. Haya. Ngodo djo udje ne ze talbiya, ze takbiri, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Ngodo djo udje ne ze takbiri, ngodo djo udje ne aya za Qur'an. Hayina wandzao. Halafu eka risa roha pvanu, ye poto ya pvili. Ngarendo raturune. Eka risa roha e poto yinu. Ngarendo raturune. Risa roha e poto yinu. Ya pvili yinu. Ngarendo raturune. Ridje poto ya raru. Yapvo e kote iyo, yapvo ndo mahala pvwambwao Al-Multazam. O mahala yapvo pvo hambwa Al-Multazam. Pvoko ngapvo wandru wako undjia pvo karibu yapvo, mndru aswali raka mbili, sha tsi ndo wakati uwo, iyo ngandzo wakati undrwadji, yambwa Multazam. Ngapvo mna place yapvo, yahambwa Multazam. Hayina mndru yashinda yaswali mna place wola, apvo nge hama haswali hondani mwe Alkaaba. Apvo iyo kuna ufanya wakati wandru watufu wole fidjo iyo. Yo ngandzo umidza hata wakati walo, ulo tranquille, ulo djau, mndru ubali yambe, ndzone upvehe pvala wende waswali raka mbili pvala. Hauka pvo ka fidjo yapvo. Yapvo ngodjo usujudi mndru usindihe ça va, usujudi mndru usindihe continue. Besho hauka uha utsikani harara. Besho mndru usindihe utsikani harara. Hayizo, ye kote iyo yapvo. Yapvo pvo hambwa Al-Multazam. Ye kote iyo henda yapvo hambwa Al-Multazam. Halafu ngo zunguso, toujours ngarendao ne ze takbir. Labbaik Allahumma labbaik, ngarendao. Pvao ngodo omba ze dua, Rabbana atina fid dunya hasana. Hayina dua, wa fil akhirati hasana wa qina adhaban. Udo soma ze aya za Qur'an. Halafu eka risa riroha. O mlango unu, wa pvili unu, yaani, eka risa riroha. Yinu, yambwao nde poto ya raru yinu. Ngarendao ye poto ya nne. Yapvo risa ri ngarindjiao pvahanu pvwambwao Babu Ruknul Yamani. Unu ndo mlango, inu ndo pvahanu pvoko Mtrume hamba hayina yaomba dua yapvo yo makubuli direct. Ye poto ya raru iyo, rendo randjie. Risa rihantsi poto ya handani hula pvwalo Hajarul Aswad. Ridje poto ya pvili inu, ridjoka handisa ye Multazam pvanu, ye poto inu. Rende harimwa e poto ya sa. Ko ngarizungusao, rende poto inu. Basi eka risa rihantsi poto inu pvanu, Al-Multazam pvanu. Ngarendao ye poto, ila pvoko reroha pvo ngaridjoka uredjei hula pvwalo le bwe dzidu. Yaani reroha e poto iyo ngaridjoka uroha pvo rizunguse rindjie hunu pvwalo ye Hajarul Aswad, hula randisa. Hula randisa ye tawaf, hula randisa, hozungulia. Basi pvo hari yapvo, harimwa e poto inu, udje poto inu. Tsi nda hula pvwalo le bwe dzidu, raha wodjadja hula pvwalo le bwe dzidu, tsi nda hula. Nda yinu udjoka uturune. Yaani risa ridja, nda yinu ya raru hwenda yinu djau ya nne, après ridje rizunguse ridje hula pvwalo le bwe dzidu. Yapvo pvo hambwa Ar-Ruknul Yamani. Ar-Ruknul Yamani. Yapvo hayina dua mndru yaomba yo mustajaba direct. Yapvo ngandzo mrambi wandru ka, risa riwaswili nde ila poto pvanda pvala pvwalo Ar-Ruknul Yamani. Haya, namwombeze haja zanyu. Wakati Mwenyezi Mungu nike mwana hangu dja, Mwenyezi Mungu nike mwana hangu dja. He? Sha tsi ndo ka mndru atsodungana mrondo atsodamba narende. Labbaik Allahumma labbaik. Hala mtrende. Labbaik Allahumma. No! Iyo mengoni mwe ze danger. Iyo mengoni mwe hatwari liyo. Ngotso parisa wandru ngwabaliya wandru wabala mihadji na fidjo. Yapvo ndo tsoka wandru Dungana, narende, لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك، ha namtrende, لبيك اللهم لبيك, namva mwavanse, لبيك اللهم لبيك, ha namtrende, لبيك. No, yapvodje, yapvodje, yapvodje bo watukufu, yapvodje bo watukufu, yapvodje, yaani, apvo basi, apvo nditso kandro wadungana le fidjo, wadungana haiba ya ambiance, hama ila ambiance, ha namtrende, wadungana le fidjo, لبيك اللهم لبيك, haya, wandriso zungula, لبيك اللهم لبيك, wasu, لبيك الله. No! Kana bara, ngandzo wandru washinde wadjuka, pvanu udja pvanu, na ndosoma zi aya za Kur'ani nzidjuwao. Pvanu ye poto inu udja pvanu, na nisome dua djau djau, ربنا آتنا في الدنيا. Pvanu ye poto inu udja pvanu, pvanu ndo pvwaliyo e rukunu liyamani, pvala mtrume hamba ukana, eni yaomba dua, ya udjibulwa, apvo eka mndru adje kota ila ngwendo, halafu mndru aombe ze dua za. Woko wakati riko ukada sino wandru mi uwambia. Ngwadjo uzitowa ushahidi uka mi ka wa bakhili, mi ka wa bwandaziza, mi uwambia, ika riwaswili mi uwambia uka, ye poto inu henda pvala, randzi pvanu henda pvala, pvanu ndo mara mndru akomba ze dua, na mwandise, ukatoleni mrabeze, Mwenyezi Mungu nike mwana hangu djau. Na pvala ngozunguso likaba, Mwenyezi Mungu nike mwana hangu djau, Mwenyezi Mungu nipve djau, Mwenyezi Mungu pve mwana hangu djau, Mwenyezi Mungu pve mdrumshe hangu djau. Ani ngombo ze dua, ngombo ze dua, ngombo ze dua. Mwenyezi Mungu nike, na pvala ngozunguso likaba, pvala ngo wali, ko ngombo. Mwenyezi Mungu nike djau, Mwenyezi Mungu nike djau, Mwenyezi Mungu, ngozunguso, Mwenyezi Mungu nike djau. Omba haya, resa riwaswili poto ila tsamba haya, apvahana mze zila mwaka womba bismillah. Ngarinjeo harimwa, ila poto indru adjiri, kauheba ngarendo harimwa Hajar Aswad haya. Na mdjane ze dua za sa tsena. Subhanallah, ya subhanallah, alhamdulillah. Katungo wombo ze dua, ne fidjo, alhamdulillah. Aizo, mndru ngufanyo eke linu, mndru atufu e Alkaaba. Wandru watufu e Alkaaba sept fois. Halafu eka wandru wasa watufu e Alkaaba sept fois. Wandru wasa watufu e Alkaaba ila waizungusa sept fois. Baanda wandru wasa watimizi e sept fois yinu, bo watukufu, ika wandru wasa watimizi e sept fois kado mfukare. Baanda wandru wadjo utimizi e ya fukare, wandru itimiziza pvanu mwandisa. Pvanu pvahanu mwandisa, waliyo lebwe la Hajar Aswadi. Pvanu, eka msa mtimizi, mndru ngudjo dja ho dingoni yapvo, yaswali raka mbili, zambwao makamu Ibrahim. Pvala pvwalo le box lila, namwambiyano mwandoni, uka mtrume Ibrahima, hado hima pvala, yeswali. Eye, ye wahaya Alkaaba, hado hima wahaya Alkaaba. Bo fa mdjoka uhima djeno wandru wapvirao, kutsuhima pvala wandru wapvirao. Kutsutsengelea Alkaaba, ndo dingoni, ila mirondo ipvirao, ila mirondo ipvirao yendao djau ipvirao. Ngotsengeleo dingoni mbapvi. Ye place ilo dingoni hula piya pvala. Pvala piya, ila toujours ila makamu Ibrahim. Ila ngiyo dingoni mwe makamu ngodjo swali pvala. Ngapvo wanawashe, ngapvo wanaume, kapvatsi tabu we swali. Ngotsotsengelea pvala, mndru atsi homo, mana eka uhomo, ngapvo wadjo dja wandru wadji. Eka uhomo, o wandru wa mwadunga nao ngwadjo handza wende hundru wadji. Aizo, yapvo mndru kahomo, hata mdjo utimizi. Hata mdjo utimizi ye septième fois, yahe twawafu, msa mwende ya mwando, msa mwende ya pvili, msa mwende ya raru, basi ya fukare ho hisa, pvala mwandisa pvala, ye kote pvwaliyo lebwe dzidu pvala, ye kote pvwaliyo pierre noire, ngamtsungodja ho dingoni pvala, mrentsi wala wazungusao, apvo wandru ngwazungusao mwarentsi. Ngamrentsi yo wala wazungusao, yo tsamfera hanyu, mdje ho dingoni mbapvi, halafu ini mndru yaswali raka mbili yapvo, za suna, zo hambwa makamu Ibrahim. Zo hambwa makamu Ibrahim. Yeni yandayi, ngoswali raka mbili ye place yambwa makamu Ibrahim. Apvo tsi mpaka wambe shiarabu. Tsi mpaka wambe shiarabu. Tsi mpaka udoti ya shiarabu. Ngotsodja pvala ho dingoni pvala, upveza inu ma place ilo pvala, ho dingoni pvala, uhantsi pvo hari wandru ngwazunguliyao, hudja ho dingoni mwa pvala wandru wazunguliyao, uswali raka mbili pvala. Hayina mahala wahima, tsohima pvala. Allahu Akbar. Besho mramba roha, roha pvo, mtsomlawa. Besho mramba roha, mtsomlawa. Allahu Akbar. Upveze uswali raka mbili haraka. Ngoswali ze raka mbili zila, mndru kaziletse. Mndru kaziletse, haku mndru kaswali ndji, yo raka mbili vite fait. Zo raka mbili vite fait, ngotsosoma Qul ya ayyuhal kafiruna na Qul Allahu ahad, usome Alhakumut takathur na inata. Yo raka mbili zidjoka vite fait. Raka mbili zidjoka haraka, utsiziletse. Hayizo, baanda yapvo, yapvo apvasa bo watukufu, yapvo mndru hasa hafanya inu twawafu yambwao twawaful kudum, yapvo usa huwaswili ho mdjini Maka, eka usa uroha pvo, ngamdjo udjo mredjeyi moleteli mwavumwe, ngamdjo udjo mredjeyi yo mahala mwadjiliya mwavumwe, yapvo apvasa ngamlindao mwandise ehedji. Apvasa ngamlindao mwandise ehedji, pvala ila ndo mwaswili, pvala toujours usa ngawo harimwa ehedji, ngawo harimwa ze adjiri, sa ye hedji kabisa, raha kedjandisa. Ye hedji kabisa, raha kedjandisa, ye hedji swafi, pvala raha kedjandisa, ye hedji kabisa, pvanu zinu usa ufanya, lazima uzifanye, halafu ye hedji swafi ngedjo handisa emwezi 8, yo handisa emwezi 8 ya Dhulhidja. Nde 8e jour ya Dhulhidja, yo hambwa yaumu tarwiya. Ndo usiku ye hedji swafi yandisao. Enga ndisa wadjibu watukufu, yinu yo handisa yaumu tarwiya. Sha umra, yaani umra, ika mdru asa tufu ya Alkaaba. Umra, ika mdru asa tufu ya Alkaaba, mdru ende Swafa na Marwa, mdru aredjee ende Swafa na Marwa, mdru apvaze nyila pvo ihisa. Yo umra. Yaani umra, yo mdru ngu tufu ya Alkaaba, mdru ende Swafa na Marwa, mdru atufu Alkaaba, mdru aredjee aswali ze raka mbili pvanu maka Ibrahim, mdru anwe madji ya Zamzamu, mdru ende Swafa na Marwa, apvo mdru hadja apvaze nyile, apvo ye umra itimu. Sha ye hedji, yo ngiyo na ndrongoo zindji. E ndrongoo zindji nda zipvi bo fundi? Yapvo pvasa ngarandisao e mwezi nane, yaani e huitième jour. Na mregistre, she les minutes la zidjaisa. Na mregistre, ye huitième jour, ndapvo wandru wandisao e hedji. Yo hambwa yaumu tarwiya. Ndo usiku wa fikira. Yo ndo usiku Mtrume Ibrahima yatrende yandisa uona ze tabiri yatsindze mwanahe. O usiku Mtrume Ibrahima yatrende yaona e tabiri. Ukana ola ambe ka katsina udhu, yo ndru utawaza bo watukufu. Heni mahala ngapvo madji yo ndru utawaza. Ola ambe ka katsina udhu, kakutsina udhu apvo ngodjo tawaza. Eka ndru ngwahirimiyao, wapveza ngwandjo mabisini wandru utawaza. Ho ndziani tsena ndru hima mahala tsena, wandru udjuwa watawaza tsena ho ndziani. Eka pvala wapvaza ngozila, hudjo ndziani ho ndiso towa wana masuzi klasi. Hudja pvo hari tsena ndru watawaza, huwantowa na masuzi klasi tsena, na pvala ngondo harimwa e hedji. Wandru waswili Maka, wandru ndja ho mafukoni. Pvala tsimwambiani ka wandru waswili Maka, wandru ndjo harimwa e zambru, wandru wahantse mikoba, huyele, weka uyele tsena, ngotawazo. Halafu eka utawaza, mdungane mwende harimwa Alkaaba, mwende mwatufu, eka urudi wandru iso towa masuzi tsena, apvo ngawe mwadi. Yapvo ibidi wakati wandru watsahe doktori, awi, apvo wakati ibidi mndru atsahe doktori. Apvo wakati wo mndru nge mwadi. Ah, hakika, c'est vrai, yaani, il faut dire la vérité, apvo wakati wo mndru nge mwadi. Eka mndru, yaani, wandru wakauvaya ze nguo zahe ihram. Mndru hatawaza apvo, ko ngapvo madji. Ho ndziani ndru ngwenda wandru hima tsena walimba hindru. Mndru arida tawaza, ngapvo mahala pvo tawaza. Wandru waswili Maka. Pvoko iho ndo mahala pvo Alkaaba, wandru waswili Maka. Mndru endo mafukoni hantso mkoba hayele, harida tawaza tsena. Ho mndru tawaza ngwendo harimwa Alkaaba tsena harida ndiso towa masuzi ya klasi. Apvo wakati uwo, apvo wakati wo mndru nge mwadi. Yapvo uwo, yaani uwo, na kamdjo urisamihi ba apvo hakika. Yapvo uwo beseye, uwo ngabidiyo yatsashwa pvahanu yende yatowe mabwiri. Apvo uwo ngabidiyo yatsashwa pvahanu yende yatowe mabwiri, ba uwo katsi, no, no, no. Yaani kado ntsanu zadungana pvahanu pvadzima. Yaani kado ntsanu, ashe. Pvanu raka uvaya, ho ndziani ridi tsena ngapvo madji ritawaza, riwaswili Maka, hundjo fukoni mndru atawaza, haroha ngondjo harimwa Alkaaba tsena toujours, ashe, ashe, ashe. Kamdjo urisamihi apvo wakati uwo, ngebidiyo pvwatsahwa doktori spécial, yadje yamwangaliye, ba uwo ngena problème mabwiri, yapvo yahambwa problème mabwiri, sha yawo tsi masuzi normal, yawo problème mabwiri, astaghfirullah lazima, wa atubu ilayhi, apvo mndru we hedji, ngebidiyo yatiye ntsu djwa ngutoka utiye ndriri, hauka pvo, ye mndru atsushinda résister pvanu pvadzima pvo, yapvo ezidjoka udunga apvo ntsudjuwa ngudjo kadje, ezidjoka udunga yapvo ntsudjuwa ngudjo kayadje, usoni iho. Allahu Akbarul Jalilul Kabirul Mutaal. Allahu Akbar. Ayi, narendelee bo watukufu. Ayizo, eshelea ze minuti, raha zedjahisa, ze minuti ne ze dakika, raha zedjahisa, ze minuti, raha zedjahisa, bo watukufu. Ayizo, e baanda wendrini. E baanda wo, na pvo ngapvo wandru wako kakaliyo, djumkinisha ngapvo wandru wako ze hamu ne ze stress ne ndrini, wotsoswani mbahuma, besa wono wandru, ngodjo wandru watsuparo na wandru wendji, mrenda wono duna ila, haswani bi ntsudjuwa, besa ibese, ntsudjuwa kapvo mndru atsoswani mbahuma, oya one duniya, one le fidjo, haswani stress ye mbahuma imrenge, yapvo iyo, apvo basi. Ayizo, yapvo e hedji, ngayandisao e mwezi 8 yaho mwezi wa Dhulhidji, nde mwezi 8 yaho mwezi wa Dhulhidji, ngarandisao e hedji swafi. E ngarandisao hedji dje, yaani, eka mwanamshe ngena ze règles zahahe. Eka mwanamshe ngena ze règles zahahe. Yapvo kana utufu e Alkaaba. Apvo inu yambwa utuli utawafu lkudumu kana hifanya. Inu yapvo rauroha, rawaswili Maka, rehenda raka utufu e Alkaaba. Mwanamshe ana règles katsotufu Alkaaba. Be atsofanya ntrongo nyingine vavo, ntrongo piya atsozifanya, be utufu e Alkaaba katsodjuwa. Atsolindiya, ata, amalize ze ntrongo piya, règles zahe zikome, ndo vavo atsoenda tufu e Alkaaba. Hayizo mwanamshe eka ngena ze règles zahe, yinu ya utufu yinu, kana utufu iyo raha. Ngudjo kahitufu sha après, mpaka ze règles zisa. Sha ngudjo dungo wandru yende hu wandru wendao piya, ridungane zende piya na fidjo, sha ye utufu Alkaba, ngudjo ziya randzi. Hayizo watukufu, narendelee. Apvasa ngarandisao ehedji esheleze dakika bo watukufu. Ngarandisao emwezi 8 ya Dhulhidji. Emwezi 8 yinu ya Dhulhidji bo watukufu. Emwezi 8, ngapvo tsolamba fundi ne répond message, naam. Naam. Amba rutsudo djibu ze masuala shele wakati, naam. Hayizo emwezi 8 ya Dhulhidji, o usiku Mtrume Ibrahima yawone tabiri, halale masihu yahe mwezi mfukare, hawone tabiri yatsindze mwana hahe, hadjuhe ntswa 8 hamba hawono tabiri. Ye ntswa harudi hawono tabiri usiku ula, hadjuhe ntswa shenda tsena, harudi hawono tabiri trois fois, hawono tabiri. Hayizo, huitième jour. Yo hamba yaumu tarwiya. Yapvo ndo usiku ehedji yandisao. Yapvo hedji ngandisao, emwezi 8 ya Dhulhidji, ne mwezi 9, usiku wa Arafa, ne mwezi 10 yahe idi ya Dhulhidji, ne ze ntsu ndraru zadungana ye hedji, izo ntsu sita. Yapvo yo nde hedji, ye hedji yo ka ntsu sita. Yaani, de 8 ya mwezi wa Dhulhidji, ne neuvième jour, ne 10e jour, ne 11e jour, ne 12e jour, ne 14e jour. Apvo izo nda zila zahe hedji. Izo 6 jours, izo 6 jours. Yaani 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Apvo hedji isa. Yapvo hedji ngedjoka uhisabu. Yapvo izo 7 jours au 6 jours. 7 jours au 6 jours. Apvo hedji ngehisabu. Ezadunga apvo piya izo suna. Ezadunga apvo piya udjoka henda piya Madina, waone msira Mtrume, wende djau, wende waone hula Hamza yakaya, wende harimwa djau, wende izo piya izo zindrwadji, izo ndrongo zindrwadji izo. She hedji nde ze ntsu zinu basi. Halafu, enamna ridjoka ufanya bo watukufu, emwezi 8. Aya, hayizo tsimwambiyani, ukana, yapvo zinu piya ndrongo wafanyao. Sha mwanamshe ulo na règles, kana utufu Alkaba. Apvo kana uswali raha. Apvo kana uswali. Sha ngufanyo izo wandru wafanyao, sha katsu uswali, katsu utufu Alkaba. Ngudjo midza, sha nguhundro ze adjiri toujours. Be sha ngena règles, nguhundro ze adjiri toujours. Yapvo ngutsohundra ze adjiri zila wandru wafanyao piya. Ze swala wandru waswaliyo, ngutsohundra pvwadzima no waswaliyo. Zila piya mwanamshe wala ngutsohundra pvwadzima. Yadodungo wandru ngwendo Swafa yende, ya ngwendo Marwa, ngwendo hula yende. Kapvatsi tabu. Ngudjo dunga wandru, wandru ngwendo hula, ngudjo wadunga piya kapvatsi tabu itsoka yontsi. Ngudjo dunga yenda Muzdalifa, ngudjo dunga. Hayizo narandise bo watukufu, esheleze miniti ba ngizo ntsashi. Hayizo yapvo apvasa, yaumu tarwiya, ngaridjo henda usiku ehedji yandisao, wandru ngwendao harimwa opvahanu pvwambwao sontsi piya e yaumu tarwiya, sontsi piya e yaumu tarwiya ngaridjo uroha pvwadzima, pvwatsina mba mushkila ridungane wandru wende Mina. Yaani, ye ntswa 8 yinu, ehedji yandisao, huitième jour, ehedji yandisao, wandru ngwadungana wende Mina. Halafu eka wandru wende Mina, wandru ngwendo wabaki Mina hata ye neuvième jour, o usiku wahe Arafa, wandru wadjoka henda Arafa. Yaani, iyo tsi obligatoire, sha iyo suna. E utsudjo henda apvo Mina, yabakiho, kapvatsi tabu. Ye hedji yahe katsina mba tabu. Sha ye suna, eka wandru wende Mina, emwezi 8, ehedji yandisao. Kopvalanganya hula, emwezi 8, ehedji yandisao. Mwende, mwafanye ndrini, ngamwendao Mina, mwabaki Mina. Ngamdjo uswali ya dhuhuri raka mbili. Kamna utsanganya ya dhuhuri ne lanswiri, no, e huitième jour. Ngamwendao Mina, mwabaki Mina. Mina, harimwa ye place yambwao Mina. Mswali ya dhuhuri deux raka. Mlinde hata pvo lanswiri, ye lanswiri idja mswali deux raka. Yeni yendri, ngamswali lanswiri ya taksir, yo hambwa taksir. Uswalani ya dhuhuri taksir, ngamswali lanswiri ya dhuhuri mbili, basi. Yapvo kuna uswali ya dhuhuri raka nne, ngoswali mbili. Ye huitième jour iyo, wandru ngwendao Mina, wandru wabaki iho randzi pvo mtsana, hata pvo masiku, ngamdjo hule shahula iho, ngodjo hula mbe ndri, ngapvo shahula, ngodjo hula, wende udjeni mbe ndri wandza ngodjo hula, kapvatsi tabu. Wandru ngwaswali ya dhuhuri deux raka, raka mbili. Utsizitsanganye, utsitsanganye ya dhuhuri ne lanswiri, o usiku uwo, ye huitième jour, shandro, yaumu tarwiya utsitsanganye, ngoswali ya dhuhuri raka mbili basi. Mbaki toujours hula na ze dua zahanyu, ne ze ndrongo no wandru waho piya, ye lanswiri idja, ngamdjo udjuha mswali raka mbili. Deux basi, ngamswaliyo raka mbili e lanswiri, kaina uka nne. Mbaki hula ta ela e maharibi yadja, ngamdjo uswali raka ndraru, e maharibi mdru kadjupvunguza. Ye magharibi, karina udjuwa ripvunguze. Ngaridjo uswali e magharibi rakaya ndraru. Ngaridjo uswali e magharibi raka ndraru, trois raka. Riswali raka ndraru. Ela yensha ye hidja, ngaridjo uswali raka mbili. Yaani apvo ze swala piya mbili mbili, baadi e magharibi. E magharibi trois, be adhuhuri ritsoswali mbili. Lansuri kayidja ritsoswali mbili. Magharibi idja riswali ntraru. La ensha idja ritsoswali mbili. Ila nde siku yambwao yaumu tarwiya, nde huitième jour, o usiku ye hedji yandisao officiel. Nde usiku ye hedji wandru wandisao officiel bo watukufu. Baanda yapvo, eka wandru wasafanya iyo, wandru ngwalalao yapvo, hata pvo tasi, e mwezi shenda, ye neuvième jour, yambwao jour de Arafa. Inu yo hambwa ndo usiku wa Arafa, nde jour ya Arafa. Eka wandru wende walala apvo, c'est bon. Yo nde suna. Sha ye utsuhandza, wandzo yalale mahala hundrwadji. Waliyo loteli, au waliyo harimwa loteli hawo iho, au walo mahala hundrwadji iho, au walo mahala hundrwadji. Kwadjenda Mina o usiku uwo, kapvatsi tabu. Pas de problème. Hauka yo tsi farudhi. Yo tsi farudhi, yo ketsu harimwa ze nguzo, sha yo ngiyo harimwa ze suna. Apvo yo tsi problème, ika mndru kadjenda yalala Mina usiku uwo wa handa, kapvatsi mba tabu itsoka yontsi, be sha mndru kadjenda ho usiku uwo, kapvatsi tabu, sha ye suna ndeka wandru wende yapvo. Baanda yapvo e deuxième jour, randise mwezi nane, ye deuxième jour yahe hedji, ile usiku yambwao nde yaumu Arafa. Ndo usiku wandru wadjoka ufunge tumu o watso hedji. Wandru walo harimwa e duniya ngwadjoka ufunge tumu. Sho walo hedji, wo kwadjo ufunga tumu. Haina mndru ulo hedji o usiku wa Arafa, ye kadji ufunga tumu. Wazilwa kwana udjuwa wafunge tumu. Waonge bidiyo, wadonwa madji, walemba hindru, wakene nvuu, wadje waombe Mungu, harimwa e shiwandza sha Arafati, no harimwa o mlima ulo yapvo wambwao Jabalu Rahma. Yapvo wao kwana udjuwa wafunge. Walo hedji, wo kwafunge tumu. Yaumu Arafa, iyo ndo wafungao, ndo walo pvondze. Ndo watsonde hedji, wao ndo wadjoka ufunge tumu. Sha wala walo hula, wo kwana ka ufunge tumu o usiku. Ayizo, yapvo e mwezi nane, e mwezi shenda. Wandru ngwarohao pvo tasi, eka le djuwa lisa liwala liheya mbapvi. Eka le djuwa lisa liwala liheya mbapvi, nde le djuwa lisa liheya liwala mbapvi. Eka wandru wasa swala ya subuhi, wandru wasa swala ya alfajiri, wandru wasa swala ya subuhi, wabaki hata le djuwa liwala. Eka le djuwa lisa liwala pvala, wandru wasa ngwarohao direct. Au wandru ngwarohao pvo tasi pvala, wasa uroha na kabula wadjo wahi. Wasa ngwarohao eka le djuwa liwala. Omuhimu wa subuhi pvala ngwarohao. Wandru waelekeye hunu hambwao Arafa. Wandru ngwarohao pvo tasi pvala mwezi shenda, wandru wende Arafa, harimwa le banda la Arafa. Eka wandru wawaswili harimwa le banda la Arafa, bo watukufu, risa riwaswili harimwa le banda la Arafa, ngarendo rabaki pvala. E ya dhuhuri ye hidja, ngaridjo uswali ya dhuhuri ne lanswiri wakati udzima zo mbili mbili basi. Ngaridjo utsanganya la dhuhuri ne lanswiri wa dhuhuri. Iyo yo hambwa jamu takdim. Ngarizitsanganyao ritrendezere lanswiri ye djadja. Yo hambwa jamu takdim. Ngaritsanganyao e ya dhuhuri ne lanswiri, riswali rahe lanswiri ye djadja ngariswalio wa dhuhuri. Halafu ngaridjo uswaliwa mbili mbili. Yaumu Arafa, wandru walo harimwa e shiwandza sha Arafa bo watukufu. Yaumu Arafa, wandru wasa waswili harimwa e shiwandza sha Arafa, wandru ngwaswalio ya dhuhuri ne lanswiri wakati moja. Wandru watsoswali ya dhuhuri na lanswiri wakati moja. Watsoziswali wakati wa dhuhuri. Vavo wakati wa lanswiri kaudja kutsoswali. Wakati wa lanswiri kaudja kutsoswali. Mana usa wiswali. E lanswiri kaidja kamna uswali. Hauka pvala msa mswali e lanswiri wa dhuhuri. Msa mwiswali e lanswiri wa dhuhuri mbili mbili oharimwa e hedji. Pvala nganyi harimwa e shiwandza sha Arafa. Eka msa mswali ya dhuhuri mbili, ne lanswiri mbili, wa dhuhuri pvala, ngamwendeleao ne ze dua. Wakati yo ngapvo wasa watsengelao mlima wa Jabalu Rahma, wahundra nafasi waheya harimwa mlima ula, watsodjo hundra uka dunia ngiyo indji, ngo harimwa le banda la Arafa, ilo banda kuu, wandru wasa ngwao milioni za wanadamu, 2 millions, 3 millions za wanadamu, milioni za wanadamu, 2 millions, 3 millions, wasa ngwao harimwa le banda lile, e shiwandza isho pia nganyi yapvo, banda yapvo ngamwandiso omba ze dua. Mengoni mwa suna mndru yalile wo usiku wo hata oharimwa le banda la Arafa. Pvo wamwasa mwaswali adhuhuri mbili ne lansuri mbili mwazitsanganya pvadzima, uswali mbili adhuhuri, mri salamu, mridi mswali mbili lansuri. Hauka kuna uzitsanganya pvadzima. Ngoswali adhuhuri mbili, mri salamu. Mridi mdjuha, mswali lansuri raka mbili, mri salamu. Yo hambwa jamu takdim. Yo hambwa jamu takdim. Yaani, ngamswali e adhuhuri ne lanswiri jamu takdim. Uswali adhuhuri deux, ure salam. Mswali lanswiri mbili, ure salam. Baada yapvo mkentsi mwandisomba ze dua. Harimwa le djuwa ilo. Harimwa le djuwa kali ilo. Mkentsi mdjuse mihono le banda ilo pvwa adhuhuri. Ngamtsoka udjuma uomba dua hata. Mka udjuma uomba dua hata pvo lanswiri. Ngamka udjuma uomba dua hata basi. Udo omba ze dua, na udjana ze uradi, subhanallah. Udo djana ze takbir, labbaik Allahumma labbaik, innal hamd. Udo omba ze dua. Ya Allah, Mwenyezi Mungu nike djau, ya Allah, ndo wana, ya Allah, djau. Uombe dua usiku wo hata. Ba Mwenyezi Mungu yahambiye malaika wahe uka, na mwangaliye owarumwa hangu tsawala. Wadju wala duniani pia, ra matajiri, ra maskini pia, wadja oharimwa le banda la Arafa. Tsawala wadja kantsi pvala ngwalilao, ngwa udjuma otsoni womba, Mwenyezi Mungu yahambiye malaika, ukana mwone owarumwa hangu ba tsawala. Walo harimwa ze kote zahe dunia, na mwone harimwa le ba, Mwenyezi Mungu udjifahari, hosoni malaika. Mwenyezi Mungu udjifahari hosoni mwe malaika, oharimwa o usiku wa Arafa, yo wambiyo wanadamu nge malaika, ukana mwone, e dunia ila pia wadja, harimwa le banda la Arafa, wadja ngwaniwombao, wapva nguo ndjeu, ra tajiri, ra maskini, ra ministri, ra utsi ministri, pia wapva nguo za sawa. Na mwangaliye kapvatsi yapva nguo za utajiri, pia wapva nguo za sawa. Na mwone wanadamu, na mwone, Mwenyezi Mungu udjifahari hosoni malaika. Bali mwone, tsawala wadja pvala, ngamwasamihi madhambi yahao, ngamwaniko izo wandzao, ngamwaniko ze haja zahao, ngamwaniko, Mwenyezi Mungu ambiye malaika haya, na mwone warumwa wangu wala, tsawala wadja pvala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayizo, baanda yapvo bo watukufu, eka risa ngasi yapvo harimwa le banda la Arafati, wandru wasa waombe ze dua, na uomba ze dua, na uomba, na uomba, hata e lanswiri idja, wakati iyo, eka pvasa pvatolwa discours ya khutba, iko tolwa, wandru waishiye khutba, na izo, ye khutba iko tolwa, ye khutba isa itolwa, wandru waishiye le khutba, wandru waka harimwa ze dua, ne ze dua, ne ze khutba, na izo pia, wandru wetimizi. Yapvo wandru ngwarohao, ekaya, ye maharibi le djuwa lisa litso, ye maharibi yasa le djuwa nglitso, wandru ngwarohao, wende mahala ambwao Muzdalifa. Yo ketsi hule napvo. Wandru ngwarohao, wadungane, hwenda Muzdalifa. Yapvo ngaridjoka uroha wakati wandru wadungane wende mahala wambwao Muzdalifa. Ndo pvamasiu pvala, ngaridunganao, hwenda Muzdalifa. Apvo le djuwa lisa litso. Hayina mndru yatsuwahi yadjo harimwa e shiwandza sha Arafa shinu. Le djuwa lahatso, apvo hedjahe, kedjakiri, ngudjo ridaredjeze mwaha mndrwadji. Sha ze plasi zindrwadji pia, eka u retard, kapvatsi tabu. Ze ndrongoo zahe hedji inu pia we retard, kapvatsi problème. Badi ndzima, nde Arafa. Eka pvo tasi pvala le djuwa lawala pvo tasi. Kudjashinda wahendo harimwa e shiwandza sha Arafa. Hata e maharibi yadja, yapvo e hedji yahaho annulé. Eka wende uhafili hana ndrongoo zaho iho, wende ukana ndrongoo zaho hula zindru iho, wende ukana ndrongoo zaho iho, hu retard, kudjawahiwa hadja oharimwa le banda la Arafa pvo tasi. Hata ya dhuhuri idja kudjadja le banda la Arafa, ye lanswiri idja kudjadja le banda la Arafa, ye maharibi yadja kudjadja le banda la Arafa, basi apvo hedji yaho annulé. Yapvo ambwe hedji yaho annulé, mtru ambo kana Alhadju Arafa. E hedji, e nguzo ye nkuu nde Arafa. Eka kudjaoneha, kudjashinda wandja pvala, apvo basi, shonga shahaho, yapvo hudjangamiza, yapvo hwende yapvo bure, ngodjo rudi tsena uredjeze e hedji, apvo annulation, e hedji yaho kedjakiri. Hayizo, baanda yapvo bo watukufu, wandru ngwadjoka uroha, pvo le djuwa lasa lahatswa, wandru walo harimwa le banda la Arafa, wandru warohe direct, ngarendo nda hupvi Muzdalifa. Halafu eka ngasi ho ndziani, ngarendao Muzdalifa, ngapvo mbapvi hanu ho ndziani yapvo, pvwako hambwa Mash'ari al-Harami. Pvo ngandzo mrelezo wandru ka pvanu, mndru hima haombo dua, be dua mndru yayiomba yapvo, yo makubuli. Mnyezi Mungu nde ambo harimwa e Kur'ani, hamba ukana, فإذا أفضتم من عرفات، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام. Eka msa mroha Arafati, msa mroha harimwa e shiwandza sha Arafati, ngamwendao Muzdalifa, basi ho ndziani yapvo, ngapvo plasi yapvo yambwao Mash'ari al-Harami, ngapvo pano kuu landzihwa, ngodjo ona yandzihwa le pano, yandzihwa Shiarabu, yandzihwa ne Shingereza, yapvo Mfarantsa ngodjo elewa yandzihwa Mash'ari al-Harami. Yapvo lazima wake pvanu kuka inu nde place yambwao Mash'arul Harami, pvo mwasa mwaroha Arafat, mwendao Muzdalifa, wandru hima mbapvo pvahanu yapvo, mndru adjuse mihono haombo Mngu, ba ze dua zo kumakubuli, ze dua zo mustajab, Mngu nde yazambo harimwa ye Kur'ani. Haizo, mndru ngu himo mbapvi yapvo, mndru haombo ye dua. Wandru wayi mbapvi yapvo mndru haombo ye dua. Eka mndru nge mwade, ngodjo kantsi. Owalo wawade, ngwadjo kantsi. E utsushinda henda, ngapvo ziri, ngapvo wana ziri, tsi djindri ni rula. E ulo mwade utsushinda henda, yapvo kana uhima ngudjo ukantsi. E ulo mwade, ngapvo wana ndri ntsa zila pvo ko mndru adjiri, mndru towa vero, iho eka ngwandzo mndru nakene mapesa. Hauka eka kutsushinda wadjenda, yapvo ngapvi ndo baliwa. Neka ngo baliwa, ngapvo wandru yapvo ende haza hao. Yapvo iyo mndru lipva, iyo kwatsi bure. Yapvo lazima ulipve vero mndru ya ubaliye. Haya, hwende mahala hunu wadje kutsushinda, lazima ulipve tsena vero mndru adje ubali. Awi, iye mapvi ngandzo mndru adje djwendro, eka mndru nge mwade, ngandzo mndru abali na mapesa. Mndru atsidja hasisi wandru giri uka tsodo ndroya. No, no, ngandzo mndru atsa ndru giri, mndru ado bala mapesa. Eka mndru nge mwade katsushinda, e mindru nge mndru hazi, mndru ado bala mapesa. Eka yende bala mndru ngwandzo wende katsushinda, sha ngapvo wandru iho hazawo ndiyo, wauvaya ze nguo zila za hazi za Maka izo, wakana wana magari watiti wa mndru pahiza mndru, upashiye, wabaliye wadungo wandru, wado bali. Awi, wende Swafa na Marwa ngwandzo wende kutsushinda nga umwade mindru, ngapvo wandru walo yapvo wale na magari titi, wakobaliya mndru, mndru atufu wazungusa. Haizo apvo nge bidiyo, mndru akene mna riali, vero ya mlipve, ya ubali. Sino pvo kwana ubali. Haizo pvanga wandru pvo kotsoka wawade, halafu mndru ngwandzo ya wabaliye. Ya baliye yarenge mna gari ya mtriye, ya mbaliye. Tsi basi mndru ngwandzo ya guide wala wandru, mndru ngwandzo eleze. Apvo iyo kena ukiri, mndru kana ushinda ya guide wandru, ya wambiye kana rifanye dja, na rombe dua, bana rifanye dja. Mndru arudi tsena, adorudi ye bala wala wawade na gari tsena. No, iyo kena ukiri, haizo, mndru nadjuwe, no, no, ndo ze habari. Haizo, yapvo pvanu pvwambwao Mash'aril Harami. Nda pvanu pvwambwao Mash'aril Harami. Pvanu, wandru ngwahimao pvanu mndru wombo dua, mndru akantsi, wombo dua pvo lo mwade, owatso wawade, mndru nguhima wombo ze dua, eka ngo mwade ukantsi, baada wandru wakontinye wawaswili Muzdalifa. Eka wandru wawaswili Muzdalifa, bo watukufu, basi dakika ngazidjo isa pvaha, wandru wewaswili Muzdalifa, wandru ngwadjo uswali e maharibi ne laensha pvwadzima yambwao jamu taakhiri. Yapvo wandru ngwawaswilio Muzdalifa, inu nde mwezi shenda, pvanu nda wandru wasa waroha Arafa, pvanu inu nde 9e jour, wandru wasa waroha Arafa, yapvo e masihu wandru ngwaelekeyao hunu pvambwao Muzdalifa, wandru ngwendao, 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 wawaswili Muzdalifa. Yapvo eka wandru wawaswili Muzdalifa, apvo e maharibi yasa yapviro wakati wahayo. Ye maharibi yapvo yasa yawapviri o mahala hayo. Yapvo pvasa ngariswaliyo e maharibi ne laensha yo hambwa jamu taakhir. E yapvo yo kadha, apvo kapvatsi kadha, yo tsi kadha, iyo nde namna Mngu yahantsi. Yo nde namna Mtrume yahantsi, yo tsi kadha, yo hambwa jamu taakhir. Ngwazitsanganyiwao ye maharibi ne laensha wakati udzima. Yapvo ye maharibi, ngaridjo uswali raka ndraru, rire salamu, e laensha riswali raka mbili, rire salamu. Ndo usiku uwo, yapvo risa redjei Muzdalifa, iho ngaridjo uswali maharibi raka ndraru, rire salamu, pvo masiku pvala, ridjuhe riswali laensha raka mbili, raka mbili zambwao wani, ngariswalio pvala, baada pvala, eka ririswali ze raka mbili zile, rire salamu. Eka risa rire salamu, ngaridjo ubaki Muzdalifa. E mwezi shenda ila bo watukufu, ngaridjo ubaki Muzdalifa, eka risa ribaki Muzdalifa, ngaribakiyo hata pvo tasi e mwezi 10, inu yambwao nde ntswa idi. Inu nde ntswa idi, ngarilalao Muzdalifa, haina mndru ngwendeleo ne ze dua zahahe, ka ngawena mwananyaho ngomlauliyo, kawena mndru ngomuhadisizo, kapvatsi tabu wende udjuwe ka ngosomo Kur'ani, ka ngosomo ze dua, wende udjuwe ze dua uomba, wone ze ndrongoo izo pia, wandru walale Muzdalifa. Hata ye mwezi 10 pvo tasi, inu yambwao yaumul ashir, nde mwezi 10, ndo usiku ula wandru wadjoka uswali idi ya Dhulhidji, wandru waswali ya subuhi, ngwadjo uswali ya subuhi Muzdalifa. Eka wandru wasa waswali ya subuhi Muzdalifa, le wandru wabaki le djuwa liwala, yapvo apvasa bo watukufu, ngapvo ridjoka hwandza randise ze habari, yapvo apvasa ngaridjo uziya hata maudu, ridje rikontinye. Yapvo risa rimwelezani hata riwaswili pvanu ngasi Muzdalifa, ngarilalao Muzdalifa, hata pvo tasi ye ntswa idi, ili ridjo udjuha riwone, inamna ridjoka utufu tsena ye Alkaaba, ngaridjo uziwona. Inamna ridjoka utufu ye Alkaaba tsena ridjo uziwona. Enamna ridjoka utsindza she inyama, ngaridjo ushiwona. Enamna ridjoka upvwaze nyile, ngaridjo uziwona. Enamna ridjoka upveha lebwe, ngaridjo uziwona. Elebwe linu lo ukaje, ngaridjo uziwona. Yapvo usiku wo ngaripvehao lebwe lekuu, linu lambwao Jamratul Aqaba, nda linu lambwao Jamratul Kubra, nde lebwe. Yapvo wakati yo ngaridjoka urenga wana mawe, ye ntswaidi inu, yapvo ngarirengao haina mndru arenge wana mawe mfukare, nde ntswaidi ya Dhulhidji, eka ya dhuhuri saidja, ndopvo mtsana, haina mndru ngwandiso, wandru ngwarengao wana mawe mfukare, ngaridjo mwelezani namna ridjoka ufanya, mndru arenge wana mawe, ngarendo ravurizo wana mawe wala, kuna udjo utsanganye mawe yala uyavurize saa ndzima, kena ukiri, haina bwe dzima pvala ngodjo livuriza dzima dzima, na haina wakati ulivurizao ngodjo hamba, Allahu Akbar. Ngodjo hamba, Allahu Akbar. Ngodjo hamba, Allahu Akbar. Wana mawe wala ngwakao seti. Uyanu ndo usiku wa mwando wandisao, ngaridjo kandza rimonese namna ridjoka uvuriza wana mawe wanu, kanu kuna udjo uyarenge saa ndzima utsanganye uvurize, sha ngandzo udo vuriza moja moja, lazima utsovuriza moja moja, na kila wakati usivuriza moja moja, usilagua, Allahu Akbar. Usirenga mwana mbwe pvala, Allahu Akbar, usivuriza, pvale usirema shetwani. Urudi urenge la pvili, Allahu Akbar, usivuriza lebwe lila. Urudi urenge la taru, Allahu Akbar. Emawe yanu ngaridjoka uyarenga ndahupvi, emawe yanu ngaridjo uyarenga Muzdalifa, hau mndru yayarenge ho ndziani, eka mndru ngwendo Mina, rende rapvehe mawe. Ika risa riswali asubuhi Muzdalifa, riswali asubuhi, ngaridjo udjuwe emawe yanu, ngaridjo uyaparisa Muzdalifa, mndru arenge wana mawe wanu, yabaliye. Ngodjo urenga wana mawe wanu, ribaliye bo watukufu, hwenda Muzdalifa, hwenda Mina, hau ho ndziani, ngapvo mawe tsena, yo hundjilwa ho ndziani, mndru harenge. Aizo, yapvo tsimwambiani uka, yapvo ngaridjo udjuwa rirenge mawe Muzdalifa, ngaridjo udjuwe mawe riyarenge ho ndziani, yatsohantsiwa, mndru arenge wana mawe wala, mndru yabaliye. Yapvo emawe yanu, ngaridjoka uyavuriza usiku unu, tsi bahi, ze ntsu mbili zadungana yapvo, ngaridjoka rudi tsena ridje rivurize mawe yasa tsena. Yaani apvo ngapvo ntswa idi ngaridjoka uvuriza mawe mfukare. Ye ntswa pvili mwa idi ngaridjoka udja rivurize mawe tsena. Ye ntswa pvili, ye ntswa raru ngaridjoka uvuriza mawe. Yenga yo kadonga, ngaridjoka udja rimwelezeni ze habari, ne ze qualité za uvurize mawe yao, ne namna ridjoka utsindza. Ne namna ridjoka upvwa ze nyile, ngaridjo mwelezani, eze nyile ngaridjo upvwa saa ngapvi, ngaridjo utsindza saa ngapvi, ye zinyama, aizo, yapvo izo raha karidja waswili, pvanu ngaridjo kaenda dje, pvanu tsena ngaridjo kaenda ratufu ya Alkaaba bo watukufu, pvanu apva ngaridjo kaenda ratufu ya Alkaaba, inu yambwao tawafu al-ifadha bo watukufu, pvanu ngaridjo kaenda ratufu ya Alkaaba, rende Swafa na Marwa, yapvo izo apvaha, ndapvo ridjo kaenda tsena, pvala ila ratufu ya Alkaaba, ila indrwadji, ila ndapvo rakaundja Maka, sha apvaha, inu nde tawafu ya hehedji ya pvasa, pvanu apva inde tawafu idjoka utsanganya na Swafa na Marwa, apvo pvasa ndapvo ridjoka henda ratufu ya Alkaaba ze sept fois indrwadji, baanda yapvo rirohe yapvo, riswali ze raka mbili tsena makamu Ibrahima yapvo, rikontinye yapvo, rindjiye, rinwe madji ya Zamzamu, rikontinye yapvo, karinwe madji ya Zamzamu yapvo, rindjiye Swafa, randise hwenda Swafa na Marwa, apvo wakati ngarendao Swafa na Marwa, apvo wakati ngaridjo kaenda Swafa na Marwa, ngaridjo kofanya dje Swafa na Marwa, ngaridjo kandisa dje, ngaridjo kahamba indrini, izo ngazidjo hudja bo watukufu, pvanu risa randisa hamba pvi, lazima rizidjuwe, risa rindjiya ze ntsihu nyitukufu za hehedji, lazima rimwelezeni, haina mndru yaelewe ndro, yadjuwe ze ndrongoo ndro, ne zabidi mndru yaombe, ne ze dua, na izo piya, ne ze aya, piya lazima rizidjuwe, yapvo eka Mnyezi Mungu haridjaaliya, ngari yarehana mo, maudu ngaridjo hendeleya, na mwesheleye ndro mahala raziya, na mwesheleye ndro o mahala raziya, randisa o mvayo ze nguo, ridja o mpasho ye bisi, ridja ye niya mndru akotiya, ridja riwaswili Maka, ridja rindjiya mndru ahantsi ze nguo ze koli, wandzo yarenge mna dushu normal hayele, utsuhandza yele, mna dushu Maka pvo yaswili ho leteli, katsuhandza yele djao, apvo basi katsuyele ça va, wandzo yele mna dushu mwema, hayele mna dushu mwema Maka, wandru wadungana, wendo harimwa Alkaaba, mwanamshe ulo na ze règles, ngubaki ho chambre. Hamburoni raka tswenda atufu ya Alkaaba, ngudjo fanya ze ndrongoo pia sha ho tufu raha, ya utsina ze règles. Wandru ngwendao, wandru wende watufu ye twawafu, wandru watufu inu yaheze sept fois, rimweleza ni namna mndru adjoka handisa, ne côté mndru adjoka handisa, karibu ne Hajarul Aswadi, tsimwelezani ze côté zo nne zahe Alkaaba, riwaswili côté ya mwando, riwaswili mahala mwambwao Al-Multazam, walomba pvanu yapvo, pvoko mndru uswali raka mbili yapvo, sha tsi ndo wakati uwo, mndru tsaha wakati undru adjeka ushindi, rimwelezani eka mndru aturune, hawaswili ye côté pvwaliyo e Rukunul Yamani, e poto yahe Alkaaba, pvoko mndru udjibulwa ze dua zahahe, rimwelezani namna yapvo, riroha yapvo bo watukufu, rimwelezani o usiku wa nane wahe Dhulhidji, o usiku wandru wandisa we hedji, e mwezi nane yahe mwezi wa Dhulhidji, wandru wakoandisa ye hedji, tsimwelezani, ukana ngwadjo uroha yapvo e mwezi nane iyo, wandru wende Mina, waswali lanswiri ya dhuhuri, wa dhuhuri, raka mbili, e lanswiri yahidja wandru waswali lanswiri, raka mbili, e maharibi yahidja wandru waswali raka ndraru, e laisha yahidja wandru waswali raka mbili, wandru walale yapvo, walale Mina, hata ntswa pvili pvo tasi, ye ntswa shenda yaumu Arafa, wandru wadje warohe hwenda harimwa e shiwandza sha Arafa, haina mndru yatsushinda ende yapvo, yalala yapvo, hunu Mina, ye mwezi nane, kapvatsi tabu, au ka yo tsi farudhi, yo tsi mushkila, eka kadjenda Mina, usiku unu mwezi nane yabaki yapvo, kapvatsi tabu, sha ye sunna ndjema, yende yalale yapvo, yabaki yapvo, hata pvo tasi e mwezi shenda yaumu Arafa, wandru warohe, wende harimwa e shiwandza sha Arafa, wandru we waswili yapvo, ya dhuhuri wandru waswali raka mbili, ne ya lanswiri wakati udzima, ya dhuhuri mbili, wandru waswali lanswiri pvwa dhuhuri pvala mbili, wandru wandise ze dua, wadomba ze dua, na ulila, wadjo unwa madji, kwana ufunge tumo usiku wandru walo harimwa e shiwandza sha Arafa, waombe ze dua, na uomba, na uomba, hata ye maharibi yadje, wandru warohe, ne yatsuwahi yadje harimwa e shiwandza sha Arafa, yapvo hedji yahe kedjakiri, eke maharibi yasa yadja le gidza, le sandiso udja, ele, le djuwa landiso hutswa, wandru ngwadjo roho wakati uwo, wandru welekeye Muzdalifa, neka wandru ngwendao Muzdalifa, tsimwambiyani uka ho ndziani ngapvo place yambwao Mash'arul Harami, wandru ngwadjo hima mbapvi yapvo, wandru waombe dua, yo tsi farudhi, sha yo ndjema, Mnyezi Mungu amba mndru ahime yapvo, yaombe dua, Mungu nde amba harimwa e Kur'an. Eka mndru ngamwade yakentsi, yaombe ze dua, eka pasha hiri yakentsi, eka pasha tsidjindi ni, yakentsi, mndru aombe ze dua e place iyo, opvahala pvambwao Mash'arul Harami, iho ndo ndziani eka mndru ngwendo Muzdalifa, wandru ima pvo mndru aredjedje mndru aombe ze dua, aombe ze dua, aombe ze dua, wandru wakontinye, wandru wawaswili Muzdalifa, yapvo wandru ngwawaswiliyo Muzdalifa, ngekao masihu, baanda wandru wawaswili Muzdalifa e masihu, wandru ngwaswaliyo e maharibi ne laisha. Wakati udzima, wandru ngwaswaliyo e maharibi trois, ndraru, wandru ware salamu, wadjuha tsena, waswali laisha mbili, wandru wariye salamu, wandru wabaki Muzdalifa, wandru ngwabaki Muzdalifa, na uomba ze dua, na usoma, ne za kheri, ne za uradi, na izo pia, wandru walinde pvo tasi e mwezi kume, e ntswa idi ya Dhulhidji, inu ndo usiku ridjoka uroha, ngapvo ngaridjo uoneza zidunga yapvo, za utufu ya Alkaaba, za hwenda Swafa na Marwa, eza utsindza ezinyama, eza upvehe mawe, izo ngaridjo uziona maudu, na mweshelee ndro mahala razia, apvo ndapvo razia, risa riroha Arafa, risa ridja Muzdalifa, riswali maharibi, ne laisha pvwadzima, e maharibi ndraru, e laisha mbili, risa ngarilalao Muzdalifa, ngarilalao Muzdalifa, mtsidiwaze maudu, o mahala razia, risa ngarilalao Muzdalifa, risa roha Arafa, ngarilalao Muzdalifa hata pvo tasi, yapvo maudu ngaridjo urenga, risa ridjuha pvo tasi riswali Muzdalifa, risa rilala pvo tasi, risa rilala pvo tasi, risa rilala pvo tasi bo watukufu, ngaridjo udjuha Muzdalifa, rione za dunga yapvo, e namna ridjoka upvehe mawe, namna ridjoka enda Swafa na Marwa, e namna ridjoka upvwaze nyile, izo pia ngaridjo uziona, apvo ndo mahala ikao rizia. Mnyezi Mungu arinike za kheri, Mnyezi Mungu arinike ze baraka, Mungu adjaanlie riwaswili mahala iho sontsi pia, Mnyezi Mungu adjaanlie haina yahenda, yende nkado yasa tsena, e yahenda, Mnyezi Mungu adjaanlie yende nkado yasa yende afanyilie owamzaya, awafanyilie makoko ahe, haina mndru yenda umra, yende umra yasa tsena, yatiye niya uka e ya pvili, o umra wa pvili, ngufanyilio mdzadze ahe, awafanyilie mbaba ahe, yahafa, awafanyilie koko ahe, e yenda hedji ya mwando ngondo ya pvili, yatiniye niya uka ngufanyilio koko ahe yahafa, au ngufanyilio mbaba ahe yahafa, au ngufanyilio mdzadze ahe yahafa, au ngufanyilio mbaba ahe yahafa, aizo Mnyezi Mungu adjaanlie rike na mo, sontsi pia, sontsi pia eni yahenda, yende nkado yasa tsena, e yatsuhenda, Mnyezi Mungu adjaanlie yende, Mnyezi Mungu arinike za kheri, arinike taufiki. Bismillahir Rahmanir Rahim, inde dini yahatru, inde usilamu wahatru, lazima ridjuwe ritsidjoka wadji wadjinga, mdru atsudjenda hula hado tabishiwa, ba ngapvo watsungo bala ndo hantswa moleteli basi, hata katsuone swamba ndrongo wallahi ngapvo wandru watsungo bala wandru basi, ngapvo wandru watsungo bala wandru, ka bala wandru ndo hedji basi, mrende hadunga le fidjo wazungulia, mdru katsugi wambilwa kafanya wanu fanya. Sha ndo tsoka wandru wadunga le fidjo wazungulia watimizi, haya, wahantso leteli basi, wandru ndo hantso leteli, haya, na mdjideburiye be hedji isa. La, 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 tsi dja izo, lazima ze ndrongo rizielewe, rizidjuwe. Hayini udjo henda, sha katsi mdjeni. Eya kaya henda, ngudjo eshela, ayi, mahala pvo tsipviri yapvo no ndjaka udjuwa. Mdru ngudjo eshe, ayi, bofu mahala pvo tsika tsipviri sha ndjaka uwarambuwa ndo ndjaka na eshelezo. He, apvo eni ya henda, ngudjo shinda mezwiro ka tsipviro pvanu yapvo. Apvo pvanu yapvo mi ndjafanya izo ndjaka udjuwa, apvo pvanu yapvo tsifanya izo, apvo ya henda hahundru faida. Eya tsu henda pvayi, hahundru faida zindji ngudjo djipanga, eya henda hasa djuwa ze yafanya, ze ndjema ne ze foti, hasa djidjuwa, hadjuwa ndro ukabala kafanya foti, kadjaka udjuwa Mngu ngudjo msamihi, eya tsu henda ngudjo djuwa wakati adjo henda, apvo hasa yarambuwa ndrongo zindji, hata mpaka ndapvo ngaridjo honana maudu harimwa e darasa, وبالله التوفيق، وبارك الله فيكم. Mwenyezi Mungu narinike za kheri, yamnikane za kheri. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اقض حوائجنا وفرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا واستر عيوبنا. اللهم سهل لنا الأمور وفرج الهموم ونفس الكروب واقض الحوائج. اللهم ربنا إنا نسألك الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية. سهل لنا أمورنا، افتح لنا أبواب الخير، ألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام، إنك بالإجابة جدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول لنا ولا قوة لنا إلا بك. وصل وسلم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ألف بين قلوبنا، ألف بين قلوبنا. وصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Ngari shukuriyao, وبارك الله فيكم، وبارك الله فيكم، والحمد لله رب العالمين.